Sia Kham Khual tawh hun ngah thei i hih manin ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. In ah tuni in ah hih ci bangin ah hun pha Pasian nong piak manin ah nakpi takin lungdam hang. Late nambat 81 tang 10na ah, Egypt gam panin note a hong lakhia Topa na Pasian uh ka hi hi. Na kam uh a golin ka un, keimah in kong dim ding hi. Halleluiah. Pasian kammal kikum ngiat ding manin ah i kam ka ding dik taka hih ciang ka kei ding ci lo mah tawh. I lungsim kongkhakte dik taka hong ding in ah Pasian kammal i muakna zahzah, i lungsim i piakna zahzah tuni in ah Pasian in ah hong dim ding hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khangnote in zom tho zo le. Yes, sia lungdam hang ei. Dotna i kipat ma in ah tuni a Siapa mel a mu pan zong om ding, Siapa aw a za pan zong om kha ding maw. Thugen a zate in ah Siapa i thu tawh a theih khop nangin ah maw, Siapa i tangthu a tomno hong sim ning maw le. Tu laitakin ah Siapa pen Imphal a CBA pawlpi ah pawlpi kem sia sem laitak. Laisimna lamah ahih leh BA, MDiv, Philosophy Certificate te ngah khin in ah mailam ah zong laisim sawm lai mahmah hi ci maw. A hun ding pen en thei nai khang, kimawlna lamsang ama i mimal lunglutte ahih leh e-sport le basketball hinte maw. Ama i sepnop, ama i lunglutte laibu simna tawh, tui pekna, swimming tawh, hiking, riding teng hi in ah, ama i kamlet khat pen a sinner saved by God maw. Siapa pen a mel i et ciangin zong hak sitset teituang mahmah, tangval zong hi lai maw ci tomno in ah kigen nuam hang ei. Dotna thum ken a kizom in hong dong ning in ah, khatna ding in ah, science, leitung pilna thutheihnate in ah leitung limlim a pian zawh pen kum million in pha khin a ci zong om, billion tampi pha khin a ci zong om. Tua pen i Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Lai Siangtho in leitung pen kum bangzah pha khin ci hiam maw? Piancil a lian 1na a neu 1na le Piancil a lian 1na a neu 2 kikal ah time gap, kum tampi kihal om hi a ci om. Tua pen ahi mah hiam? Tua ciangin ah laibu sungah i muh theih zel Stone Age i cih mate, tuate pen Lai Siangtho tawh hi leh i Lai Siangtho sungah bang hun pan bang hun kikal khawngah om kha ding hiam cih dotna masa hi sia. Siapa Pastor Sangpi hi ta leh, ka kisuang a, den ciang i theology khawng bang kituak kei leh bang hang hih pa sam kha ka hiam nong cih ding bang a lau khol ka hi a. A reference zongin ah na study kik ning ei. In ah, Topan phasa hinte hun hong gel pi ei ciang maw. In ah, Topa tung le no tungah lungdam hong ko ing. Khangnote tungah zong lungdam sin in ah i dotna paisuk pah ni in ah, tua ma den a laisim ding pen Topan phasak le tu kum tawh pai kei mai kum a kipan ning in ah, no America a mun a kong pai tam thei lo, online a ka hih tam thei lo in ah Biola University kici ah, California maw, Dr. William Lane Craig te sangsia sepna, tua takah Master in Apologetics a sin sawm hi in ah, sawt lo ciang ko kiang i Delhi khuapi ah laivuan khat va pia ning in ah, tua ka ngah leh Biola pen bel a ngah khin ding dan a om ta maw. In ah tua khat, thungetna na phawk leu cin si, ong gen nuam ing. Tuni a i hih ding tawh kituak pian vua sin ding hi lo ding ka hi a, apologetics upna hutna master sin ding ka hi ciang maw. Thungetna nong phawk ding uh. Tua zong gen nuam ing. Tua i dotna pen ci pah ni in ah, a masa pen, a nunung pen dawng masa ni in ah, Stone Age pen, hih tawh kisai i dot ciangin ah, i telkhelh loh ding ah, sociologist te le anthropologist te na tangthu ong sut uh ciang a, tun, ei a bang ong sut leh tua Adam le Evi pan a ong sut lo ding in ah, Zomite tangthu, Chinte tangthu a kisut theihna ciangciang pan a amau bangtan a om cih ong sut ding un maw. Tua hi in ah, ei Stone Age bang pen zan deuh hi mai thei. I telsiam diam ah maw. Ei Zomite Stone Age bang pen zan deuh hi kha thei, Mikangte a pen a tuam deuh kha thei. Tua dan deuh om thei na, ahih hang Lai Siangtho sung lian ah pen, Piancilna a lian 4 a neu 22 na et uh leh, Tubal Cain kici mi khat na na om ding in ah, tua pa hun pan a Bronze Age cih khawng, tua hak ci hi a, ei pau a ngun i ci, silver bel hi lo. Bronze Age i cih pen Stone Age zawh ciang om pen tua, Piancilna a lian 4 a neu 22 pan hong kipan pan ahih ciang, tua ma khempeuh pen Lai Siangtho siamte in ah Stone Age hun hi ding hi ci a, um maw. I telsiam diam ah, Adamte hun lai ta zong in ah, Cainte hun lai ta zong in ah, tua Cain khang ah hong paisuk Tubal Cain kici pa i hun lian ciang, na Lai Siangtho phen pak le uh cin, Piancilna a lian 4 a neu 22. Zillah Boro ta Tubal Cain in ah bronze le iron tools te maw. Iron Age, Bronze Age i cih pen hih pa hun a kipan bang a, Lai Siangtho history a gen in ah, tua man a tua ma a pen Stone Age hi ding hi ci in ah Lai Siangtho siamte in um maw. Tua pen i dawnna a khatna hong hi hen la ci ni in ah. A kitel lelna, kitel lel mate. Tua zawh ciang in ah gap theory pen, Piancil a lian 1 a neu 1 le 2 kikal ah gap om hiam, a kihal om hiam cih pen, a Hebrew tawh sim leng maw, a Mangpau in sim lo in ah, Thuciam Lui pen a kigelh masak a Hebrew a kigelh ahih ciang in ah, a Hebrew tawh sim leng tua kikal pen gap om lo hi lo. A kihalna om lo. In the beginning, God created the heavens and the earth maw. It was formless, ci a na sim leh bel gap om ding bang thei ding in ah. Ahih hang a Hebrew a grammar pen limtak i hong sut ciang a, in the beginning cih sang in ah, tua NRSV te khawng le KJV pen lian in ah bangci le tam thei kei in ah. Judah te i Lai Siangtho, Jewish Publication Society te i Lai Siangtho, Hebrew pau English a amau hong leh pen na na en le uh cin, aman bang gen ding hiam cih leh, when God created the heavens and the earth, it was formless and void ci. Pasian in vantung le leitung a bawl in ah, amah pen formless le lim le mel nei lo in ah om hi ci maw. Tua tungah Kha Siangtho om hi ci. Hih kikal gap neisak lo hi ve a Hebrew pen in maw. Tua pen a nihna hong hi leh. Tua zawh ciang in ah, tua science le leitung i kum gen, Lai Siangtho i kum gen dan cih a kitukalh bang a ngaihsutna pen a taktakin hong ci leng na heh kei un la. No nitum gam a omte bek ngaihsutna hi ve tua pen maw. In ah, hih pen 1800 le cih lai a John C. Whitcomb te pawl in ah, The Flood cih laibu hong gelh ciang a, hih debate pen hong kipan pan hi in ah. Tua ma hih debate pen na om lo. Hih kiselna pen i telsiam hia? Tua ma hih kiselna pen pawlpi tangthu ah na om lo limlim in ah. Tun gentehna ding in ah, hih tawh kisai ken hong dot, mi hong dot ciang in ah, na sang ziazia pen nang sang zia hi. Bang hang hiam cih leh, ahih hang hih tawh kisai ah, Piancilna a lian 1, a lian 2 na san zia tawh kisai ah, evangelical maw, conservative maw, fundamental na hihna kisai kha lo hi ci kei ve. Bang hang hiam cih leh, liberalism le fundamentalism, Lai Siangtho bullette i cih leh, upna peng i cihte hong kikhen a, Princeton University ah. Tua no kiang a Princeton University ah maw, Jonathan Edwards te pawl president nasepna lui. Hong kikhen lai a, fundamentalist conservative te a cih ciang uh a, upna a let bulpi uh nam nga na na om in ah. Tuate tam lo hong gen pak leng. Lai Siangtho bu 66 pen Pasian i kammal a humop hi maw. A sia vet lo, a man lohna om lo hi. Tua zawh ciangin ah, Pasian pen thumgawm Pasian hi cih khawng maw. Jesu bek mah lampi hi cih khawng amau nam nga fundamentalism, conservative na hi leh hih nga teng na up ding cih na na nei. Tuate lakah Piancilna a lian 1 pen, nai 24 hi teitei hi, na up kei leh nang conservative hi lo hi teh cih na na om kha lo ahi ve. I telsiam diam ah. Na na om kha lo in ah, hih kikal pen i tel ding ka deih mahmah na in ah, tulai, kei lunglutna pen apologetics, kei zong Pasian apologetics zang a hong piangthak kha ka hih ciang a. Mikangte biography te tangthute ka sim cianga Christian hi lai atheist Pasian um lo hong suakte pen leitung pen kum 6000 na cih kei le nang pen Lai Siangtho um taktak lo hi teh a cite hanga zong mi atheist hong suak tampi om e maw. Ina Lai Siangtho in leitung pen kum 6000 ahi cih na up kei le nang pen Christian hi lo hi teh cih om ngei lo e. I telsiam hia? A kum 1000 cih na up le nang pen Christian hi lo hi teh cih om ngei lo ina tua kikal hong gen cian nuam masa hi. Tua hite bang hang kong gen hiam cih leh modern science leitung pen kum 1000 hizah hi cih hong om ma nangawn ah AD 300 le cih lai-ah Augustine ina Genesis a nite pen ni khat a cih pen kum 1000 zong thei hi na na ci khin e. Science om ma a literal reading of Genesis kici Augustine lai na na sim leu cin AD 300 le ci a aman Piancil a lian 1 pen nai 24 sung ahi teitei kul lo hi na na ci khin maw. Ina Piancil na a lian 1 pen nai 24 ahi teitei kul ci a hong kigen pen tunai zek a hong kigen pan. Science pen lehdo sawm lote ina Lai Siangtho tawh i cih sawm lo zezen te ina hong gen hi ina tua ka gen nopna tua pen ken Augustine a pen a sang kei a ci hi lo ina. So nai 24 pen na sang kei le zong nang bek hi lo, tanglai-a Christian masaten zong na na sang khin hi, kum 1000 tampi hi ding ci a na na sang khin hi ci kong gen nopna maw. Ina tua pen khat hi hen la. Tua zawh ciang a gen zel uh pen tun evangelical sunga i muan mahmah Dr. Norman Geisler bang ina amah Big Book of Apologetics kici laibu sah menmon, hi taka zong hiah a sah menmon khat om e dam a. Tua taka bang gen hiam cih leh aman amah pen leitung pen kum tampi hi ding hi cite hi ina aman ni pen nai 24 hi lianlian mawk le Pasian pen a ni sagih ni a tawldam ci ina, ahi hang a tawldamna pan pawl ci nawn lo ahih ciang ina ni sagih pen tuni dong hi suak lo hiam ci e aman. Telsiam maw. Ina tua kikal khawng om thei ina ni 20 le nai kum 6000 na ci zong a, kum 1000 na ci zong a, a bangbang ahi zong a, Lai Siangtho in pen leitung pen kum hizah hi om ci lo. Pasian a dinga ni khat zong kum 1000 hi thei maw. Tua ahih cianga hih pen a gen nop, Piancilna a lian 1, a lian 2, a lian 3 in a gen nop pen Pasian in leitung a bawl zia hong lak nuam na na hi masa lo in a theological significance pen hoih tak na ngai leu cin tua pen Egypt, amau Israel te Egypt gam pan hong paikhia. Egypt te hi ta leh Canaan te kuate Near Eastern Studies ah amau ngaihsutna a pen na om in ah tua in Pasian bawl in, tua man ah aksite nisate bangte khawng zong amau pen Pasian bang amau ngaihsun ei. Tua pen Piancilna a lian 1 Mosi in hong gelh ciang a, hihte pen a kibawlte pen Pasian hi zenzen lo. Tua ahih man ah na khempeuh Pasian bawl hi ci a dandan ah hong gualsuk maw. Tua hi in ah a gen nop taktak pen na khempeuh a bawl Pasian hi in ah, nate a kibawlte pen Pasian hi lo ci a lak nuam hi in ah, tua na nei a Pasian mihing zong bawl a, mihing pen mawhkha hi cih ciang a theological significance pen nung mansak nak leh a details pen na san dan pen a tuam thei. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu te hun lai nangawn ah Judah te mahmah nangawn in ah Genesis a lian 1, a lian 2, a lian 3 pen amau poetry, lakam gen bang a tangthu, a gen nop a nei tangthu kihilhna bang khawng ah amau na na sang khin in, science sung om ciang a tua bang a kisang pan hi lo maw. Ahi zongin ah evangelical mahmah, Pasian it mahmah, Lai Siangtho a it mahmah, khami mahmah te sungah zong leitung pen kum tampi hi a ci om. Khami mahmah te sungah zong, Lai Siangtho lian kip mahmah te sungah kum tawmcik a ci om maw. Tua i ciang a science le Lai Siangtho pen kitukalh lo in ah ei sin dan tawh kitukalh sak hi zaw hi ve. I telsiam hia? A science le Lai Siangtho kitukalh hi lo in, en i simzia tawh a kitukalh hi zaw in ah, i simzia i na telsiam dan sa a man kei le bel, aw, ka telsiam dan man lo, ka sin thak kul ei cih ding hi zaw maw. In ah, ahi zongin ah bangbang ahi zongin a ni tampi ahih leh zong, science a man leh zong, leitung kum pen thu tuam, mihing pen scientifically a zong ei dan len a mihing hong kipat pen kum 1000 tam nai lo e. I telsiam hia? Ina, tua mana Lai Siangtho ah zong kum tampi, ni khat pen kum tampi ahi phial le zong, mihing pen a tawpna kibawl hi na, mihing kum pen tam nai lo. Telsiam maw? Ei dan lian a mihing ngom maw? Hun pen tam nai lo. Tua kikal zong i telsiam kul. Scientifically zong ei dan lian a mihing a om pen kum tam nai lo e. Kum 6000 kim lak, 7 kim lak a zong scientist ten zong sut veve maw? Tua kikal zong mihing kum le leitung kum zong i telkhel lo maw? Tua hi pen choice tam lua e maw? Pasian in a upa mahmah dan a zong a bawl hi zong ci thei e maw? Pasian in bawl thei le lai ciang maw? I telsiam hia? Ina, tua hi na, choice tam lua lel ina, tua pen lungkham ding hi lo. Science le Lai Siangtho pen a kitukalh hi lo a, en i sim dan tawh kitukalh hi zaw hi, cih pen i telsiam kul maw? Science om ma nangawn a, Augustine te khawng in ni khat pen kum tul then tampi khin ding ci. Tul then tampi ana hi a, nai 22 sung ana hi phial zong a, tua i san zia hang a gupna ngah ding hi lo hang a, Jesu hang a gupna ngah ding i ciang maw? Piancilna a lian 1 pen kum tam in tawm i san zia a kibat kei le zong Topa biak khop theih veve, Topa it theih veve hi cih pen i tel ding zong deih ing. Hih lai-ah khat hong gen lai leng, kei pen nitum gamte fan si khol lo in a. Bang hang hiam cih leh nitum gamte in a theology pen tampi susia sa kei ve ken. Mikangte in maw, Pasian thu pen tampi susia sa in a ken a. Tua man a mikangte mit lakhia a Lai Siangtho sim pen hanciam ding a ci ci kei ve ken. Amau mit ci lo, Lai Siangtho pen mikangte a hi zenzen lo. Lai Siangtho pen Pasian a piak ci la context nei a piak hi na. Tua mit tawh maw, tanglai Egypt te na Piancilna a lian 1 a sim ciangin a, tu nai zek a mikangte science hong paikhia pan bangin a sim ding hiam cih khawng maw? Tua kikal khawng in a, tua man a hih lak a kong gen nop khat zong hehpihna tawh hih pen hoih tak kong ngaihsut lo. Sanggam nitum gamte pen amau pawl khawngah mi a kideidan nuam mahmahte. Nisuah gamte zong hi tham, Hindute bang caste system a om. Ka cihnopna nitum gamte a pen khempeuh a sia cih hi lo. Hi le zong amau pen segregation cih khawng a lunglut nam. A mivom le mikang kideidan ding, a mit neu zaw deuhte le neu zaw lo deuhte, amau nuai bangah hong ngaihsut lai sung teng uh bel maw, nuam thei kha un zin ai hang. Kei zong amau tawh sang na kah khawm kha gai ve. Ina amau tawh kikim ding bangin a na om uh ciang a gial taktak khawng uh hong dawk thei kha ding maw? Amau tawh mat kikim ding khawng ngah ding khawng na bat uh ciang a gial taktak khawng uh hong dawk thei kha ding ina. Hong neu muh zawk lai sung teng uh bel hong it mahmah bang kha ding. Amau pen tua pawltuam lungsim nei i cih pen bel a nak nei mahmah uh hi. Tua mana amau sawltak Paul in Apollos a kua a om lo, Jesu sungah a cih pen amau kei Calvinist, kei Arminian cih khawng thupi sa mahmah uh e maw amau. Gal bang neih lo, kikap lo, kithat lo ci zen uh ei ve. Pawl kideidanna khawng ina. Tua mana hih Piancilna a lian 1 nai 22 banga sangte, na Piancilna a lian 1 kum tampi banga sangte cia pawlpi kideidan liana Khristian lo bawla kibawl pen, tua pen na na pelh hamtang leu cin ci hong deihsak in. Hih pen khami penpen, a conservative penpente zong hih tawh kisai-ah sanzia kibang lo thei hi. Pasian in hih lai-ah a kammal zatte pen hausa lua hi cih ciang. Khat hong gen lai pak ning e. Piancilna a lian 1 tu nai-a Dr. John Walton kici Wheaton College a Old Testament professor pate pawl hong gelh bang na sim leu cin, science tawh kisai kha vet lo. Science tawh kisai kha vet lo bang hang hiam cih leh, tanglai-a tua Israel-te kim le pam a tangthu gelh zia, ni 6 sung na kibawl hong om leh temple bawl, biakinn bawl cihna hi ci ei ve. Tua hi ina, Piancilna Pasian ni 6 sung hong na hong bawl cianga biakinn bawl ina, biakinn sungah bang kikoih? Pasian lim le mel kikoih ei ve maw? Milim kikoih ei ve, Buddha bata biakna hi ta leh, Hindu biakna hi ta leh. Pasian in ni 6 sung biakinnpi leitung a bawl khit ciang bang koih? A ni guk ni-a amah lim le mel koih cih khawng. Mihingte maw, amah lim le mel. Amah i nei cin hih dan deuh sanzia. evangelical conservative sungah tam mahmah i ciang hi hangin kisel kha kei ni. I sanzia ama, nang sanzia tuam thei, kei sanzia tuam thei, a bangbang hi leh Jesu le Kha Siangtho le Lai Siangtho i sanzia a sukkhak kei nak leh lungkham huai lo hi ci ni maw. In, tua ciang ci ni. Lungdam ei sia. Tua le dotna nihna pen maw, Piancil a lian 2 a neu 9 le Piancil a lian 3 a neu 5 kigelh tree of knowledge of good and evil, sia le pha khentel theihna. Tua pen Adam le Eva te in a nek khit le a nek ma a intellectual maw, khuak lamsanga a theihna uh kilamdangna a om hiam? Tua pilna le Kumpite Masa a lian 3 a neu 9 a Solomon tunga kipia sia le pha khentel theihna cih pilna pen a kilamdang hiam, a kia le a kibang mah hiam cih nam nih nong gen thei dia sia. Khatna, number one, khuak theihna pilna lamah ci ei ciangin ah, pilna lamah bel bangteng theih beu hiam thei kei ing in ah. Ahi hangin ah, mawh ahih lam hong kithei, hong zum thei uh maw. Tua pen intellectually shame, guilt cihte hong thei uh, nidang a na theih ngei lo. Mawhna hanga maizumna, mawhna hanga mawh kisakna cihte nidang a theih ngei lo hong thei uh. Tua pen hong kiselna pan khong a kithei maw. Tua pen khat hi ta leh, Lai Siangtho in ah hih lai-a tree of knowledge of good and evil a cih pen sia le pha khuak a theihna cih a na hi masa lo in ah. Tua kong gen ma, number two, intellectually bel den a ciangtan bek thei in ah. Number two ah, experientially a theihna hong kibang. Nidang a pen a hoih, a hoih lo pen theih thawh in ah, tun bel tuak kha taktak ta, experience a thei ta uh maw. Tua kikal zong om. Tua zawh ciangin ah, a thumna pen Lai Siangtho in sia le pha theihna singkung a cih ciangin ah, hih lai-ah khuak a theihna kibehlapna na na hi zaw lo in ah, a Lai Siangtho limtakin sut leu cin, dawimangpa'n a va ze-et a, a ze-etna pen bang hiam cih leh, tua singgah ne lecin Pasian na bang ding hi ci. In ah, sia le pha theihna singgah kici pen in a gen nop taktak pen, kei ken sia ka cih le pha ka cih pen Pasian in hong gen kul lo. Kei pen, I will be my own God. Kei pen ka Pasian hi ding in ah, kei a dinga sia, kei a dinga pha cih pen ken khensat ding a ci ei ve tua pen in. I telsiam hia? Maw. Tua hi in ah, dawimangpa'n tua man a a vawh khem ciang a, nang pen kuaman hong uk kul lo, nang le nang, nang a ding a na maban ding, kikhual ding, sia na cihte nang, tulai Mangkang gam khong thang mahmah ding ei ve, relativism i cih maw. Postmodern theology cih pen, philosophy pen tua lai pek pan na kipan khin hi e. Kei a dinga sia, ken sia ka cih le sia, ken pha ka cih le pha. Bangmah a sia a pha taktak om kei cihna pen maw. Relativism pen. Ken hoih ka cih le hoih. Pasian in a hoih a pha kei a dinga a gel kul lo. Ken kei a dinga a hoih a pha gel ding cia. Amau khut ah thukhenna a sia a pha pen hong kilak uh cihna hi ve, Adam le Eve in tua pen. Tua man a Solomon a pen ah, den a Kumpi Masa pen na sim leh, Solomon in zong a thukhen ding zia, kumpipa'n a thukhen ding zia thei zo lo ei ciang a Pasian kiangah sia le pha theihna ngen. Thukhen ding zia ngen cihna hi ve. Adam le Eve a zong amau le amau tungah sia le pha thu kikhen ding a amau singgah le. Solomon zong, tua tak a Kumpi Masa pen zong, sia le pha khen ding a, thukhen ding a buai maw. Tua hi in ah, hih kikal pen, kei le kei ki-uk ning, ukna pen kei sungah la ning, a sia pha pen ken la ning cihna hi in ah. Tua ni a pat a Adam le Eve in ah, Pasian in sia le pha amau a ding a, a maban ding uh a gel, hoih, a hoih lo, Pasian a gel sang amau a ding a, a hoih le a hoih lo, amau le amau hong kigel ciang, tuni dong a no, America te bangin no a ding a hoih le hoih lo pen Pasian gelsak lo in no le no kigel na hi ciang uh a, na health law, na damtheihna law bang bel a dal a dim mai ai ve maw. Thukham khat bekbek i palsat le thukham tampi om suk e maw. Ina, tua ka gen nopna, i sia i pha pen tuni dong a ze-etna pen hih hi gige lai ve. Adam le Evi ze-etna pen amau bek tuah hi lo, nang le ken zong kituak gige lai. Ka nuntakna kei Pasian, Pasian in kei a ding a a hoih a gel pen sang, kei a ding a a hoih ken thei zaw ing. Pasian in sia, kei a ding a sia, Pasian in kei a ding a hoih a cih sang ken kei a ding a sia le a hoih thei mahmah ing. cihna pen tuni dong Adam le Evi ze-etna pen en zong a kituaktuak lai. Tua kikal i telsiam ding zong hong deihsak ing e. Lungdam e. Lungdam e. A thumna, Paikhiatna a lian 7 a neu 3, a neu 13 cihte, Paikhiatna a lian 8 a neu 15, Paikhiatna a lian 9 35, Paikhiatna a lian 10 a neu 20, 27 cihte ah, Pasian in ah Pharaoh lungtang khauhsak a cih kimu e maw? Tua ciangin ah Samuel masa a lian 16, a neu 14 le 23 kikal bang ahih leh Pasian kiang pana khanin in ah Saul, kumpi Saul tungah na sem cih kimu maw? Tua ciangin ah Kumpi masa a lian 22, neu 19 pan 23 te sungah Pasian kiang pan zuau khem kha in ah prophet te tungah na a sepna kimu thei e. Tua i leh i Pasian pen a thuman a siangtho Pasian ci i leh bang hangin ah hih dan in ah thu piang thei hiam? Lungdam ei. Tuate pen Mikang kam a kicin lohna zong hi pah mai e ve maw? Mikang kam a kicin lohna zong hi pah mai in ah, tua mana KJV le non KJV debate khong a na buai dihdih kei un la pawlpi mite. A KJV na zang zong a Mikang kam in ah Hebrew pau a Pasian in a gelhsak pen a vek a a kicing a let khin zo tuan lo hi. A Mikang Lai Siangtho lak pan hoih pen na ci uh le thu tuam hi ding in a KJV pen. KJV om ma zong min Hebrew, Greek, Latin te na na zang khin maw? Ina Mikang pau a thei lo ei mite nangawn in Tedim Lai Siangtho tawh Pasian mu hi ci pen khat hi phot leh Mikang Lai Siangtho ahi pen a lehdan man sa zo kei ing ina ken. Hih lai-a imperative form of verb kicite a Hebrew a zang. Pasian in a gen pen Exodus a Paikhiatna Mosi kiangah Pharaoh in a lungtang a sukkhauh ding ka phal hi a ci ei ve. Ken ka sukkhauh ding hi a ci hi lo. Pharaoh in a lungtang a sukkhauh ding ka phal ding hi, I will permit maw, ka phal ding hi ci imperative form of verb kizang in. Tua kikal zong i telkhelh lo ding, ei telkhelh lo ding. Tua mana Pharaoh in ah a lungtang nga vei khong a khauhsak khit cianga, na na en leu cin amah le amah a khauhsak khit cianga, a guk veina khong pana Pasian in ah Pharaoh a khauhsak hi hong ci pan ding hi. Bang hanga tua ci hiam cih leh Pharaoh in amah deihtelna tawh a lungtang a khauhsak ciangin ah Pasian in tua bang ut na hih leh ci khah khong vet. A khauh suak vet dinga Pasian phal. Rom a lian 2na zong na sim uh leh mi pawlkhat in Pasian nialnial in a Pasian deih lo ahih cianga Pasian in a mawhna sungah a om ding uh phal khah khong vet mai hi ci ve Lai Siangtho in ah. I telsiam hia? Tua ahih mana Pasian i taisansan leh Pasian in hong khah khong hun na na om thei dan. Ina Pharaoh a pen Pasian in a khauhsak hi lo ina Pasian in a khauh ding phal. Pharaoh in amah le amah kikhauhsak ciang Pasian in a khauh ding a phal khong vet mai maw? Tua gen nuam na na hi zaw hi a Hebrew a limtak a i sim le maw? Ina tua kikal zong i telkhelh lo ding. Tua zawh ciang ina Saul tunga pen hih lai-a kha cia i leh pen maw? Hebrew te pawlkhat ina hih lai-a kha cia kileh pen lehdan nam tuamtuam om thei ina spirit kha cih banga let a let sang uh a amau Pasian kiang pan ina gentehna hih dan ina Mikang pau in dan in hong gen leng, I have a low spirit today. Tuni ina ka kha pen niam mahmah hi, kia mahmah hi ci leng ka mut hoih lo hi i cihna hi ve maw? Tua kammal pen ana tua dana let theih hi ve aw hi pen. Pasian kiang pan ina Saul i mood, Saul i omdan a nop lo sak ding, discontent sak ding, a omdan a nop lo, a thanem sak ding, a lungsim a nuam lo sak ding, Pasian in nuam lo sak hi a ci ve tua pen. Kha khat a sung a lut sak ina, tua kha pen kha gilo a ci hi lo. Pasian in Saul omdan pen nuam lo sak, discontent spirit pia hi. A om nuam lo sak hi. A lungsim ngaihsutna a bang teng discontent sak hi a ci ve. Tua pen David a pai cianga music a va tum ciang a discontent, a stress le anxiety teng bei maw? Tua kikal hi ei. Kha cia banga nidang lai-a kau i cihte bang khat a, ai kei le tu lai-a dawi kilo i cihte Saul sungah va lut ina, va ci na nei sam lo. A mood pen Pasian in hoih lo sak, omdan nuam lo, a nuam lo sak, Pasian in a omdan nuam lo sak hi a ci hi ei, tua lai kammal zat pen maw. Hebrew te pawlkhat let dan hi. Tua zawh ciangin ah kamsangte tawh kisai a pen Ahab tawh kisai hi in ah, tua takah kamsangpa, bang hang a min hong mangngilh dih ka hia le. Phamawh kei. Hoi, lawm lawm, ken zong na mangngilh thei ta ve ngei, maisak vo. Kamsangpa in ah thuman va gen masa hi ve. Ahi hangah hih kumpi Ahab pen in ah bang thu om hiam cih leh, kamsang mat lote vive na um ci gen. Kamsang matpa thu a gen sim a na um ngei loin, tua mana kumpi dang khatpa kiangah Ahab in ah, hih pa mawngmawng in kei a dingah thu hoih peuhmah kamsang ngei lo hi ci. Tua mana Ahab in ah hih kamsang matpa na deih lo in ah, amah lungdam theihna ding ding a gente bekbek na na deih ei ve. Telsiam maw? Tulai hih tawh kisai en zong i ngaihsut ding pen, i lungdam theihna ding ciangtan thugente bek gen in ah, Pasian deihna bang a kalsuan ding hong gente pen i deih kei pian le bel ei zong a ki Ahab pianpian cihna hi ve. A kamsang a hoih ding bekbek gente, Jerusalem siat ding a kigen a na deih het lo un ah, Jerusalem a siat tak ciang mangbang mahmah uh ci dan pen maw. Ahab in zong pen hih kamsang manpa na na deih lo in ah, zuau teng bekbek na na uh. Tua samkhawm, kamsang manpa lo khempeuh in ah a man lo gen, kamsang manpa bek in a man gen in ah, na paito le na si ding hi ci. Tua a man a gen khit nung nangawn ah um nuam lo ahih ciangah, Pasian kiang pan ah a man a gen khit nung nangawn ah um nuam lo ahih ciangah, tua mana Ahab in ah, hi lo, kamsangpa in ah na um nop loh manin ah, hih kamsang man lote in zuau a gen ding uh, den ah imperative form of verb i cih pen hong pai leuleu ei ve, Pharaoh hun ah pen. Kamsang man lote in zuau a gen ding uh Pasian in phalsak hi, gensak hi cihna hi lo, phalsak hi a cihna a, a thupiang taktak cih bang hi lo in ah, gentehna, symbolic language maw. Vantungah tua bangah Pasian meeting sam in ah, tuate lakah kha khat hong pai in hih ci a ci pen, tua a thupiang taktak hi lo in ah, kammal zat pen symbolic language kici in ah, Pasian in hong kikhem ding pen phalsak hi, hong kikhemsak hi lo, phalsak hi a cihnopna a man ah, a gen a kicet nading a, tua tangthu pen, bangci ding hiam, imagery hong bawl, gentehna hong bawl in ah, tua a gen hi in ah, tua lai ah pen literal a lak ding hi lo, symbolic language in ah, tua in a gen nop taktak pen, Ahab in ah zuau bekbek um nuam na hih ciangin ah, thuman um nuam lo na hih ciangin ah, Pasian in hihte in ah nang zuau hong hilh ding pen phalsak hi a ci nuam maw. Tua a gen nuam na na hi zaw ei. Tua imperative form of verb i cihcih pen hong kisam mahmah maw. Pasian in a hih hi lo, a phalsakte pen tua imperative form of verb a kigen. Mikang pau ah tua pen let zo lo maw kei ve. Haksa mahmah. Hei, ken zong thum kizom a hi na ngei la, a masa, Pasian in itna nei le dik, thudik kici a takpi mah ding hiam? A deih loh khat pen hamsiam kiapkiap ka sa hi ci. Mark 11:12 to 14 ah, thingkung samsiat maw, tua khit ciang Piancilna sungah Adam le Eve pen hamsiat ziauziau tua. Okay. Lungdam ei, hih pen a dawn haksa het lo khat hi na ci. Ahi hang, theihna behlap nadingin ah, kihilh ni na. Migi itna nei cih mana heh thei lo cihna hi sam lo ei ve. Miroslav Volf in bang na na gen hiam cih leh tua no America Yale University ah theology lai, Pasian thu hilh sang siapi khat, Professor Miroslav Volf. Amah pen Croatia te hi na. Ei dan a no dan a amah zong Croatia pan a America pem ta hi. Amau zong galtai mah ei ve. Amau pen, amau minam bup pen min that vek e. A innte uh hal, a nu a pate uh that, a numeite uh buan, a vek kua that ciang dek mawk ei ve. Hih minamte pen a galte un a. A tua cih tak ciang a Miroslav Volf in bang hong gen hiam cih leh, nidang a pen Pasian in thutanna tawh thu khen hi, mimawhte thuk hi, cih khong ka nak zak ka dah mahmah pen Tun ka sanggamte, ka it ka ngaihte min hong thahsak, ka inn ka lo hong kilaksak ciang om ciangin ah, Pasian in tua bang mite pen a thuk lo a, a om hi ciat Pasian ahi ngeingei le ken bel tua Pasian pen biaktak sa lo ding hing ci maw kei ve man. Tua mana kei tungah haksatna taktak, mawhna taktak hong kibawl ciang bel mawhna a thuk Pasian pen ka ngai ngaungau hi ci maw kei ve man. A thutang Pasian maw. Tun zong Kawlgam ah i sanggamten Pasian in ML tungah, tua Kawlgam galkap bupa tungah thukhenna tungsak in a cheuh ti le a vut mahmah hi ta ve maw. Hamsiat suk le kuaman Pasian in bang diam mi hamsiat ta hiam ci lo ding ahi ve maw. I telsiam hia? Ina, a hang Pasian mai-ah i mawhnate pen tua pa zah mahmah a mawh tek hi ve hang aw. Telsiam maw? Ina, tua kikal zong i telsiam ding ina. Tua hi ina, mawhna a thuk lo Pasian nei leng lauhuai zaw ding. Gentehna i sanggamte lunnu maw, kua hiam khat mi khat ina a ut bangbang in hong bawlsak hen la, kikhah khong hi thian mawk leh. Court a zuma ten zong thukhenna, ko bel mi gi itna hau kai ciang un a thawng zong ke sese keu pusuak le lo ci mawk leh kilungkim vet lo ding ei ve maw. I telsiam hia? Ina tua mana, tua kikal zong i telsiam kul. Tua zawh ciang Lai Siangtho a hamsiat a kizat dan zong ci nih le thum om ina. Hihte i sim ciang ina mawk lau pah ding hi lo, hih lai-ah a gen nop bang a le Pasian in a hang khat omsak ngel ding hi a cih pen i kan ding. Marka pen a hong pan le, Marka a pen bang Topa Jesu ina a gilkial mana a va hamsiat hi lo. A gilkial in tua thei a va et cianga nana a om lo. A om loh cianga aman nungzuite zak a gen tektek. Phui, si suk o, diai duai a ci hi lo ve, ei mite hamsiat bang hi lo. Maw, ei mite hamsiat bang a phuisam suk gawp khong hi lo in. Topa Jesu in, nang na gah kuaman ne nawn kei hen ci. Hih pen sanzia nam nih om. A khatna pen, Topa Jesu in a thugen ciang bang gen ni lo hiam cih leh, gah a suang lo mite pen ka Pa'n tankhia ding a, keu tum ding hi. Na kisikna uh a lakkhia ding gah suang un. Jesu a mi taktakten gah hoih suang ding hi, a gah in hong kithei ding hi. Maw, a kam a gen uh ahi lo, kei piangthak cih man hi lo, a gah pan hong kithei ding hi. Tua a gengen thute pen a taktak ah a lak hi ci ve. Acted parable ci. Gah a suang lote pen khatvei ciang a keu tum ding lahsakna. Tua singkung in gah a na suang loh ciang Topa Jesu in ah hamsiat ding cih man a hamsiat hi lo, nungzuite theih nading a, no zong hih bang a gah a suang lo na hi uh leh tum mang ding hi uh teh ci a. Tua singkung pen nang gah kuaman ne nawn kei ta hen a cih ciang tum suk maw. A kammal zat zong phui sia suk o, diai duai a ci hi lo. Nang gah kuaman ne nawn kei ta hen a cih ciang tum suk. Tua a gah a suang lote tum ding hi cihna a lahnopna hi ci-in Lai Siangtho siam pen khatna gen. A nihna ding a, hih pen, Sia Sangpi in hong thukim diam thei kei ing a. Ahi hang i sang nop le i sang nop loh thu tuam hi in cin. Zahtakna tawh gen ni maw. Judah-te theihsiam dan a maw. Tua a sim uh cianga amau Peter ten bangten Topa Jesu in tua a gen uh a zang ciang a lungsim uh a om khat om ding e. Jesu pen Lai Siangtho in Adam nihna hi ci. Adam khatna pan mawhna hong pai a, Adam nihna pan nuntak tawntungna hong pai ci. Adam masate in a thei gah nek pen en apple kici in a, Judah-te sanzia apple hi lo in theipi ci ve. Tua mana Adam le Evi zong hong mawh khit uh ciang a kisel uh ciang bang kum tawh kisel cia le bang teh tawh? Theipi teh tawh ci. Tua mana tua a sing gah nek pen theipi hi ding hi ci ve Judah-te in a. Tua mana Topa Jesu in a, aman Adam in a hihkhelh pen a damsak dinga hong pai ahih cianga, tua theipi kiangah, Adam in nang thei gah hong nek bangin kuaman ne nawn kei ta hen a ci hi in a, Adam mawhna bang kuaman bawl nawn kei ta hen a ci hi ci ve Lai Siangtho siamten tua theipi kung kiang a va gen pen. Kei a damsak dingin hong pai ka hi. Na telsiam uh hia? Maw, tua theipi kung kianga, theipi kung gah masa pen in a mawhna tun ahih cianga, tua kianga a nungzuite telsiam dinga, nang singkung pan kuaman ne nawn kei ta hen, kei a damsak ding pa kong pai hi. Adam sing gah nek pen kuaman ne nawn kei ta hen a ci hi ci ve Lai Siangtho siamten. In a, Gitloh mana pum hamsiat ding cih mana hamsiat hi lo ina, a nungzuite thu a sinsakna. Tua zawh ciang Adam mawhna a damsak ding hong paipa ka hi ci, Adam nihna ahihna a lahna hi ci maw. Tua zawh ciangin ah Adam le Evi kihamsiatna zong hih tawh kisai ah, Hard Sayings of the Bible, Lai Siangtho ah thukhauh kigente cih laibu, Walter Kaiser, Old Testament, Thuciam Lui i sangsiapi khat a kimuang mahmah evangelical sungah, tua pa i laibawl sah metmat dingin ah, hih tan khawng pha dingin aman Lai Siangtho sungah thu haksa, kammal haksate aman hong sut in ah, limtaka Hebrew pau ah hong sut uh ciang a lamdang bah te. Hebrew ah hamsiat i cih pen maw, Hebrew pau ah phuisam sese hi lo in ah, thupha a kipiasa pen, tun hih dana thupha a piak pen a thupha om nawn lo, a thupha kilakhia, a thupha in lehngat cihte zong hamsiat kici, phuisam ta kei le zong. Tua mana Evi kianga hih pen i lehdan tampi man lo in ah, a Hebrew pen hoih taka hong sim uh, hong let uh cianga hih dana hong piang mawk hi lo. Evi kianga a gen taktak pen, nang pen in ken kong kep ding sang nang le nang kikep ding teel zaw, dawimangpa hong kep ding teel zaw, dawimangpa thu mang zaw na hih ciangin ah, kong kepna khut ka lakhia ding a, tua ahih manin ah, tua I will multiply, nang tungah haksatna ka behlap ding cih pen, a Hebrew kammal pen nang tungah haksatna ka behlap ding sanga, nang hong mat sawm gige, snare, thang hong kam khat om gige ding ahih manin ah, dawimangpa gen nai ve. Tua ahih manin ah, nausuah gimna cih pen zong ken sang zo lo. Tua pen taksa natna bang gen bangin, tua lai-a natna cih pen anxiety. Thuciam Lui ah tua kammal a kizatna dangte ah zong na sim le uh cin, lungsim gimna lam, anxiety lam ah na gen hi. A kammal kibang tektek maw. Nang hong mat sawm gige, thang hong kam gige khat om ding ahih manin ah, na lunggim ding hi a ci ve Evi kiangah. Bang hang hiam cih leh, Pasian in Evi nidang banga a kepna pen, nidang banga a kepna zah a kem nawn lo, lakhia ta ahih ciangah, Pasian in ah a haksatna guang ta kei le zong, dawimangpa mat sawmna hangah Evi in lungkhamna tampi tawh ta hong nei ding. Lungsim gimna tampi tawh. Tuni dongah bangci zahta in a siavuan hoih le zong, numeite nau a neih ding ciang, nau a pai ciang lungkhamna tawh kidim veve uh ei ve maw. Hong khangkhia le bang a ci tam, a koi ci tam, a kinei zo tam, bang tam, anxiety. Telsiam maw. Tuni dongah tua paito gige. Tua zawh ciangin ah, na lunggulhna pen na pasal a hi ding hi cih pen zong, lunggulhna cia hong kileh pen 1500 le cia lunggulhna cia hong kileh pan hi na. Judah te na lunggulhna cia na leh ngei lo. Tua lai-a lunggulhna kici pen a Hebrew taktak ah turning, nang na kiheina ci na. Hih lai-a a gen pen Pasian kiang pan a na khempeuh, na lungdamna, na muanna na khempeuh Pasian kiang pan na lak pen tun na ngatna tua lam hi nawn lo. Na pasal tungah ngata na hih manin ah, Pasian in nang hong letna khah ta ahih manin, nang na pasal tungah na ngat manin ah, na pasal in nang hong uk ding hi ci. Ka telsiam maw hia? Because you turn away from God and you turn to your husband, he shall rule over you. Telsiam maw? Nang Pasian lehngatsanin na pasal lamah nga hi ta, Pasian sang na pasal tung kinga zaw na hih man na pasal in hong uk ding hi a ci ve Evi kiangah. Telsiam maw? Tua pen, tua zawh ciangin ah Adam kiangah zong, Adam a dingin Pasian in lei pen thupha a piaksa pen, tun Pasian in ah, Adam in amah Pasian taisan tai ciang, amah khut pen a lakkhiat ciangin ah, tua lei pen Pasian a kepna pan lakhia ciang, a lei pen thupha ngah nawn lo. Tua mana Adam in zong ngaihsut gimna tampi tawh a nek ding mu ding cih na na gen hi zaw in ah, ei theih dan a Pasian in va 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 a ci sung gawp khong na na hi lo maw. Tua kikal zong i telsiam ding kisam. Tua ahih mana hihte pen Lai Siangtho a mun haksate pen i et ciangin ah bang gen nopna le cih pen i telsiam mahmah ding kisam hi ei. In ah Pasian pen migi, Adam le Evi bang a mawhna zah uh a thuk lo hi lai ve. Amau om kei le leitungah mawhna hong lut lo ding hi a. A mawhna zah uh a kisat lo hi lai ei, ci ni maw. A nak migit lua, itna tawh dim lua hi mana, a puante na nikten ding uh bang a bawlsak lai hi ei, Pasian in ah. Tua hi in ah, theisiam taktak leng maw, Adam le Evi mawhna hang a dawimangpan hih leitung a uk khat suak ei. Adam le Evi pen Pasian in leitung a uk dingah aana pia kei la, dawimangpa a kizawhsak uh ciang tua aana teng dawimangpa in la ahih ciangah, tua mana Johan na sim uh leh dawimangpa pen hih leitung i Pasian, hih leitung ukpa na ci ding e. Tua kikal khawng sau lut lua hang maw. Theology sau lut lua kha hang. Ina, tua dan khawng hi e. Tua mana Topa Jesu Pasian kumpi gam ding hong puak dingah a pai cih pen Pasian kumpi tawntung lo hiam na ci uh. Dawimangpa uk leitungah Jesu in Pasian ukna hong puaksuk hi e. Sau lut lua hang a ban a pai ni e. A nihna, bang hangin Pasian in mi khempeuh a kibangin it ci napi Rom 9:13na ah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci hiam? Paikhiatna sungah Pasian in Israel-te ciangah tuam gup kia in a, a langte ciangah bang le punishment khawng pia hiam ci. A nihna dawng masa ni na, a khatna pen Calvinism tawh hong kisai in cin maw. Reformed theology tawh. A nihna pen Pasian in Egypt-te tanggup in a Israel-te bek gawt lo na cih kha kul e, man lo ding. Israel-te in zong Pasian deih lohna bang hong om ciang ua Pasian in nak bawl ve e, hehpih huai ngel ve uh e. Dawm vet lo hi. Pasian deih lohna bang hong om uh ciang maw, Israel-te Babylon a sala a paisak tawh, Assyria a paisak tawh, tua zawh ciangin ah a galte un a zawhsak tawh, galte in a zawhsak cianga Jerusalem khawng biakinnpi khawng a suksiat ciang Israel-te bang dah lua. I Pasian in hong taisan hi ta koi ah maw. Israel-te zong Pasian in nak bawl mahmah veve. Ina Egypt-te bek a bawl hi lo. Ina Egypt-te tawh kisai a Pasian in bang hanga tua sawm teng hih sese hiam cih leh, tua hun lai-in Pasian in hong it ing, Egypt-te hong kisik un ci lai zang leh Egypt-te in nuihsan ding ei ve. Bang hang hiam cih leh tua hun lai a mentality pen uh maw, a ngaihsut ziau, a ngaihsut ziau pen Israel-te Pasian a taktak ahih leh ei Pasiante sang hat zaw ding, a vangliatna lian zaw ding, tua ahih kei leh en um lo ding cih pen Egypt-te ngaihsutna hi ve. A itna thupit zawt leh cih lam hi lo, a vangliatna, a na hih theihna. Tua mana hih Pasian in gentheihna sawm a tuahsak teng a vekah a sawma Israel-te Pasian tawh kisai ei ve. Amau Nile lui bia ahih cianga Nile lui a biak pana Pasian in tua Nile lui pen sisan suaksak. Amau ganhing nam khat bia ahih ciang tua ganhing nam khat maw. Amau tapa upa pen Pharaoh, Pharaoh pen Pasian banga ngaihsun uh. Tapa upa pen hong pian cianga a Pasian ding uh hong piang cihna. Pasian in kei na Pasian tungah thu nei ka hi ci ci a lahna tapa upa pen laksak. This is the fight between the gods of Egypt and the God of gods. A nungta Pasian le Egypt-te Pasian kilaina hi, hi pen. Tua kikal zong i telsiam ding. Telsiam leng hi dan deuh te maw, Lai Siangtho pen a hun lai kigelh zia telsiam leng maw. Nana interesting mahmah hi e. Ina, tua dan deuh te san zia. Tua dan khong ngaihsut thei in cin. Tun Roma pen a pai leng, Roma lian 9na ah confession hong bawl ning ina, kei pen Calvinist zong hi lo, Arminian zong hi lo, bangmah hi lo, Jesu zui Lai Siangtho um khat hing ci hong bawl masa ning maw. Reform zong hi lo, Pentecostal zong hi lo, Baptist zong kici nuam mel lo. Jesu zui Lai Siangtho um khat hing. Tua mikangte min bawl daudaute ken thupi sa lo hing cih pen hong gen nuam masa ing ina. Kikhen tawmna min bawlte maw he. Tua khat hi ta leh. A nihna ding ina Roman a lian 9 ah Pasian in Jacob ka it a Esau ka mudah hi a cihna a gen pen Jacob te unau gen hi lo. Bang hang hiam cih leh Piancilna na sim uh leh Pasian in khatvei zong Jacob ka it a Esau ka mudah hi ci kha lo. Hih pen koi teng pan hong kila hiam cih leh Malaki, Malakai a lian 1na pan hong kila hi. Jacob ka it a Esau ka mudah hi a cih pen a mimal gen hi lo. Jacob a cih ciangin Israel minam gen. Esau a cih ciangin Edom minam gen. Tua mana a nuai ang cian suk ding ahi ve, Malaki a lian 1 sim leu cin. Edom minamte ina milim khawng bia, Pasian deih lohna bangah a ut bangbang a om unah, ka theih khel kei leh a tate khawng uh a Pasian kiang uah milim biakna dinga pian hal uh, tua bang khawng om uh cianga Pasian ina a mawhna uh hanga, hih lai-ah mudah cih kammal zong en mudah i cih bang hi lo ahi aw. Gentehna Topa Jesu ina mi khatpeuh in a nu le pa muhdah kei le kei hong zui thei lo ci e. Tua a gen nop pen a nu le pa hawk kei ding, muhdah kei ding a ci lo. A nu le pa sangah kei hong it zaw lo thei ding, a nu le pa sang kei hong it zawk ding a ci ei ve maw. Topa Jesu in a nu le pa muhdah ding a ci hi. Tua na Pasian in ah Israel ten Pasian beel ahih cianga Pasian maitang tang zaw uh, Pasian maipha tang zaw uh na, Edom ten, Esau suan le khak ten taisan ahih cianga Pasian in amau pen a maipha ngah lo sak zaw, a lungtang tang lo zaw i telsiam hiam? Tua a gen nopna hi na, a mimal muhdahna gen hi lo. Tua zawh ciangin ah mi pawlkhat in ah tua a nuai a na simsuk lai le Rom a lian 9, tua bang le Pasian in Esau ka it, Jacob ka it a, Esau ka muhdah hi. Tua mana Pasian in a ut ut it in, a ut ut muhdah thei hi. Na na cihsuk lai kha ding, a ut ut, tua pen na sim uh leh, na telkhelh uh leh, hih pen haksa mahmah in ah Pasian it tuam nei, it lo tuam nei ci bang ngaihsun thei. Ahi hang a nung ama sima maw, i et ciang tua bang na na hi lo. Rom a lian 9 ah bang buaina hong om hiam ci. Judah mite in, a Jew mite in ei pawl Gentile te pen Pasian mi i hong suah cianga, a Jew mi suak lo, zeksum zong hi lo maw. Zeksum bel thei lel hang maw le. Circumcision in ah, zeksum zong hi lo, Sabbath zong a bang khatte hi lo. Tuapite pen Jesu hanga Pasian mite Israel te tawh kibang i hong suah ciang Israel ten sang zo lo e. Sang zo lo in Pasian in hih Gentile mite peuhmah, hih uite, Israel ten ei ui hong ci uh in maw. Hih uite Pasian mi hi peuhmah cih sang zo kei ung, upna hang tawh Pasian mi ta cih sang zo kei ung a cih leh, sawltak Paul in ah Pasian in a ut leh Gentile te a it kei dia, aman a ut ut a it thei ve leh. I telsiam hia? Ci a gen hi zaw in ah Pasian mi pawlkhat ai tuam it a, a bawl a ci hi zaw lo in ah Gentile te nangawn it a, a itna zah hi man Judah te no banga Gentile te a itna heh zenzen uh Pasian in a ut ut a it thei ve leh a ci a. Sawltak Paul in a genna na na hi zaw. Pasian itna a tangzai zia a genna na hi zaw e, Rom a lian 9 pen maw. Gentile te a ding nangawn a, a itna kicing ahihna na gen hi na. Ai tuam itna tawh mi pawlkhat a it cih bang hi lo hi. Tua ha. Tua le predestination dotna pen zong tua hia le. Predestination cih kammal pen Pasian in na khempeuh mi pen a piangthak ding, a piangthak lo ding khawng, om ding khawng, lei pian ma pek pan sehkhol khin ahih leh bang Pasian hong hehsan thei hiam ci e maw? Ken hih pen Pasian lei pian ma pek pan mi a piangthak ding le piangthak lo ding khawng, om ding khawng sehkhol cih pen ken um lo. A siangsiang hong gen ning. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho ah predestination kammal pen Thuciam Thak ah mun thum ah na kizang. Efesa a lian 1 le Rom a lian 8 a nih vei. Efesa a lian 1 ah hoih taka na sim uh leh bang gen hiam cih leh, Pasian in lei pian ma pek pan a piangthak ding sehkhol ci lo in tua thak ah Pasian in lei pian ma pek pan Jesu sunga omte amah mai-ah paubanna nei lo ding, siangtho ding le paubanna nei lo ding Pasian in lei pian ma pek pan Jesu sunga omte tua ding a sehkhol khin. Pasian lei pian ma pek pan Jesu sunga omte a ta ding a, ta bang a san ding a sehkhol khin. Ahi hang Jesu sunga kua om ding cih kisehkhol lo. Gentehna dingin Maryland pan in ah zingciang kei kiangah hiah Imphal Airport ah vanleng hong leng ding pen vanleng, vanleng maw, vanleng, leng hi lo, leng, bawng leng, vanleng, vanleng hong leng ding pen Maryland pan Imphal hong bawh ding, nai 2 a hong bawh ding in ah hong tu teitei ding uh hi ci-in ah kiseh khin. Ahi hang a kua teng in ah a ticket a letmat la a kua teng tua vanleng a tuang ding pen kisehkhol lo. Maw, tua kikal zong i telsiam kul. A vanleng leng ding in ah Imphal tu teitei ding pen kisehkhol khin. Ahi hang kua teng a vanleng sungah tuang ding kisehkhol lo. Jesu sungah omte Pasian mai-ah paubanna nei lo ding kisehkhol khin. Ta hi ding kisehkhol khin. Ahi hang Jesu sungah om ding kisehkhol lo. Efesa lian 1. Tua zawh ciangin ah Roma lian 8 a pen ah Pasian in ah those whom he foreknew, he predestined. Hun paisa a theihsate Pasian in ah sehkhol hi ci. In ah tua pen mi pawlkhat in ah Pasian in a piangthak ding teng theikhol ahih manin ah sehkhol hi ci in ah. Ahi hang a tua tak a foreknew, hun paisa a theihsate ci a i leh kammal pen Greek pau ah proginosko kici in ah. Proginosko kici pen Calvinist scholar Millard Erickson nangawn in ah hih tak a bang gen hiam cih. Proginosko kici pen naitaka kizopna hi a, Greek te nangawn in ah numei le pasal kikawmna dong a zong na na zang uh. Tua mana hih lai-a a gen pen Pasian in amah tawh limtaka a kizomte pen sehkholh hi ci. A sehkholh ma a kizopna om masa. I telsiam hia? For those whom he foreknew, he predestined. Pasian tawh a kizom hoihte, proginosko te, Pasian in sehkholh. Bang dinga sehkholh? Amah deihna banga sem ding le diktanna tangsak ding le. Those whom he foreknew, he predestined, he predestined, he called, those whom he called, he justified, those whom he justified, he glorified. Diktansak dinga sehkholh, tua zawh ciang pahtawi dinga sehkholh. In hih lai-a a gen zong bang gen nuam hiam cih leh, Elijah te, kuate pen hun paisa Pasian tawh kinai taka omte pen Pasian in ah diktangsak ding le pahtawi dingin sehkholh khin, pahtawi khin hi a ci ve. Tua mana past tense zang. Justified, glorified maw? A hi khin vive gen. Hih lai-a Rom a lian 8 ah a gen nop taktak pen, nang zong tua Pasian tawh kizopna hoih tak nei na hih leh, Pasian in nang pen tua khatvei ciang pahtawi dingin ah hong na sehkholh khin hi a cihna hi ve. In ah Pasian in hong sehkholh, pahtawi dinga sehkholh i hih theihna dinga Pasian tawh kizopna masa. Rom a lian 8 ah tua pen na na zang. Tua mana ken leipian ma pek pan Pasian mi om ding dan teng sehkholh cih pen um lo hi. Hih pen nong thukim nop kei zong no thu hi ei. Ko pawlpi sia sungah zong kithukim lo tam mahmah lel. Ahi hang nong thukim kei uh leh bel, sehkholh hi ci-a Lai Siangtho simzia interpretation pen Augustine AD 300 le cih Augustine hun ma om lo. AD 200 kim, tua kim a tengin Sawltak Paul a sim uh ciang leipian ma pek pan a kisehkholh mi om cih bang a na sim ngei lo. Hih pen kei gen hi lo. Calvinist scholar Louis Berkhof te pawl, a tua le mi tuamtuam te pawl in zong a gen uh hi, hih pen maw. Augustine hun matan, Christian masa ten tua bangin hih Lai Siangtho te na sim lo hi ci maw. Lungdam ei, a ban a na khempeuh pen Pasian deihna bangin a piang mah hiam? A piang hileh ei a ding a hoih pen a thei Pasian ahih teh thu i ngetngetnate a mawkna hi lo ding ahi hiam? Nak piang lo lo mahmah hial khe zen. Pasian deihna bang a khempeuh piang lo lo, Pasian deihna bang a khempeuh piang ding leh Adam le Evi zong mawh lo ding e maw? Pasian in, Topa Jesu in ah, Jerusalem aw, Jerusalem aw, akpi in a no huai bang kong huai nuam hi, nang na ut kei hi ci e. Pasian in huai nuam e, amau ut lo e maw? Ina, Pasian deihna bang a na khempeuh piang zenzen lo hi. Ahi zongin ah, Pasian in ah geelna pi khat nei a, mihingte mawh ahih man a tapa hong pai ding a, a tapa mihingte tang si ding a, tua hang gupkhiatna om ding, khatvei hong pai kik ding, tua amah geelna pi pen a tangtun teitei nading a Pasian na sem e. Amah pil lo le lai ciang maw? Chess kimawl le uh cin, chess master, chess siam mahmah khat tawh kimawl le cin, bangbang na khin zong a, aman amah deihna pen a tun theihna ding khin thei veve. Hong zo thei veve. Tua mana Pasian in amah geelna pi gupkhiatna tawh kisai a nei. Tua pen a tangtun nading aman geelpi nei. Tua pen tangtungsak teitei. Tua lo a nang mimal nuntakna bel tuni zong nang Pasian nial thei e maw? Topan na mai uah nuntakna le sihna ka lui hi, na deih uh teel un ci. Pasian deih bel nuntakna hi na, amau teel lo. Tua mana ken pen, mi pawlkhat i sih cianga Pasian in a sih ding hun, a seh hun tung ta ahih manin si hi i cih pen ken khat veivei sang zo lo. Bang hang hiam cih leh Pasian Israel-te kianga ka thu mang le uh cin, ka deih bangin om le uh cin, bang hang na sih hun lo ding pi a si ding na hi uh hiam na ci e Pasian. Pasian in ei a dinga i sih hun hong geelsak nangawn pen Pasian thuman lohna tawh ei sih baih theihna na hi mawk hi ve. Ei le ei kibawl a maw, mawhna hanga tua khawng zong, Pasian deihna pen kinial thei lua hi. Tua i nial mana mi mawh i lai zang bel kinial thei lo hi leh a mawh kiom lo ding kiam maw. Adam le Evi zong na mawh lo pah ding hi ven ci ni. Pasian in freedom of choice hong piak pen naupang khat mai-ah temta koih tawh kibang ka sa hi. A naupang tem tawh a liam ding cih thei napi, a liam ciang punishment piak beh cih pen Pasian a migi Pasian mah ahi diam? Hih lai-ah a dotna ah philosophical issue hi na, theodicy kici na philosophy ahi pen. Hong dotna bawl pen in a free will pen a sia temta bang a ngaihsut mawk le bel Ken man khinsa lo ding. Bang hang hiam cih leh free will om kei leh itna om thei lo. Itna man om thei lo. Free will om kei leh creativity i cihte om thei lo hi na. Mi pawlkhat in a sia le pha theihna uh pen a hoih lo lamah zang kha cih mana a free will khempeuh muhdah ding hi lo. Bang hang hiam cih leh i deihtel theihna hanga na hoih tampi hang lo mahmah maw. Deihtelna nei kei mawk leh i veta set zo suak ding, robot suak ding hi ve hang. Come on. Zi nei ding in ah hong nam oh cihna mun mek ciangah hong nam ding. Hong ngai oh cihna mun mek ciang hong ngai cih. Na telsiam uh a tua sang bel free will nei. A yang ka tungah zong citak lo kha thei ding a deihtelna tawh. Ahi zongah a deihtelna mah tawh hong it thei ding zi pen deihhuai zaw hi ve maw. Telsiam maw. Ina free will lo a itna i cihte khawng om thei lo. Free will lo a na hoih tampi i pawlte khat le khat i kiun a free will a hoihna tam lo mahmah ci ni ina. Tua a hoih lo na zat theihna hanga a hoih pen i cia pumpaih ding zong ken man khinsa kei ing ina. Ahi zong ina Pasian free will hong piak ciang ina hong punish lailai cih pen hih bang ina den a i gen dan ngaihsun nei. Pasian ina a hang om lo a mi punish ngei lo ina. Tua i free will pen a hoih lamin na zang leng Pasian in punish ngei lo. No tun America om. America ten free will na ut bangbang ua free will hong pia hi ve maw, America ten a freedom hong pia hi ve maw. Freedom hong piak hanga America in dan nei ahi ve. Ngeina nei. Free taka mawtaw hawl thei ci. Ahi zonga tua 80 ding a 100 a na va tai ciang sum ging keukeu ahi ve maw. Bill inn khawng a na na tung thei ahi ve maw. Ena tua bill inn a tun mana, tua punishment a om mana America ten suahtakna hong piak, suahtakna hong pia cin hong gawt lailai ci mawk leng man lo ding. Gam khat peuhpeuh, mun khat peuhpeuh om ciang ngeina om a, hih banga na om uh leh hih ci ding, hih banga na om uh leh hih ci ding cia kisatna, kithuhilhna, punishment a om kei leh na khempeuh sia ding. Bang hang hiam cih leh gentehna dingin ah ngaihsun uh leh America i free will a i vek a om cih leh pawlkhat in free will zangin ah mi teng that ding vaihawm mawk hen la, tuate pen thawnginn ah zong koih lo ding, punishment pia lo ding ci mawk leng man thei lo ei ve maw? Telsiam maw? Tua ahih mana free will a om hang punishment pen a om kul. Punishment om kei mawk leh i na hih khempeuh a khiatna om lo ding. Khat le khat i kithatin i kine zong a, a khiatna om lo ding maw? Tua hi na, tua mana Alistair McIntyre kici Pasian um lo khat in ah, a playwright, amah laigelhna pen a bang ci hiam cih leh, na khempeuh kihanciam in, na khempeuh kihih in, ahi hang a tawpna ka et to leh thukhen ding kuamah na na om lo ci. Thukhen ding kuamah a om loh cianga ka na hih pen hoih ei ci a lungdam zong ko ding, letsong hong pia ding zong om lo, hoih lo ei ci a, a hoih lohna dan hong pia ding zong om lo, na a khiatna mahmah om lo hi ci. Maw, tua hi na, punishment a om khawng pen i hoih nading hi zaw. Tua le Pasian in a mi pen mawk punish lo hi, a hang om lo in punish lo hi cih ciangtan kidawng ni na, hih pen hong dawng, kidawng vang lak leng sau lua ding hi ciang, tua ciangtan kong dawng in a ban khempeuh continue nopna le tuate pen ka kikup nop lampang tak hi na, sanggampa hia sanggamnu hia tua pen na theih beh nop le hong personal message in a hong dong lecin maw. In, Pasian mihing, en ve mihing ten zong ta nei leng sia kha thei ding cih thei gei vua. Ta nei nuam lo kiom khol lo se zel hi ven maw. Pasian in free will hong piak pen a risk pen a laktak mahsa hi inteh ci ni. Tua zawh ciangin ah Pasian in free will hong piak ciangin ah paikhial kha thei ding cih thei. Ahi zongah paikhial kha thei ding cih a theih kawmkawm a Pasian in ah tua mihingte paikhialhna teng pen a damsak nading zong nei. Jesu singlamteh tungah damsak nading hong pia maw. Tua hi in ah Pasian in ah paikhial kha hunte, zangkhial kha hunte temta bangin zangkhial ci ahi zong tam, temta bangin zatkhial uh le zong a damsak nading zong Pasian in a za zong hong pia hi ci, singlamteh tungah Topa Jesu hong pia hi ci, tua tawng khin ni ngei tua pen hi. A banah Jesu bek mah lampi ahi hiam? Ei, leitungah 31.11% khawng bek Christian hi lai-in tua sungah a tuamtuam kikhen lai ci leng Jesu bek lampi hi leh a fair kei lua tam? B. Tua hi leh Jesu hun ma a te, thuciam lui a te leh. Tua tawh a nuai-ah dotna na om lai ding pen lungdamna thu za kha lote leh cih pen maw? Tuate dawng suak vet ni na maw? Jesu bek mah lampi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu lo buang mihingte tangah hong si om lo ei ci, amah lo lampi om lo hi pah mai ve. Midang zong mihingte tangin hong si hi leh bel om kha thei ding hiam maw? Amah bek bang hong si ciangah Pa kiang tun theih nang Jesu lo buang lampi om lo. Inah khatna. Tua zawh ciang inah thuman, truth i cih limlim pen exclusive. Gentehna ding inah America nih le nih i gawm pen nga hi tuan lo ei ve maw? Inah India zong nih le nih i gawm pen li mah na ci kai ve aw ko. Tua hi inah thuman pen ei ut le ut loh mana, ut bangbang a hei theihna na hi lo maw? Inah Jesu bek mah a si dingah hong pai ciangah Jesu bek mah i lampi khat hong suak. Tua pen i dawnna nihna hi ta leh. Tua zawh ciang inah Jesu bek mah lampi i cih ciang ei bek pen a exclusive kihi lo. Hindu ten zong mi khempeuh huam a kicih huanga a caste system uh a kideidanna uh zui nuam kei lecin amau hong huam tuan lo ding uh. A karma uh, a karmic law uh piang kik zel, piang kik zel, i mawhna pia kik, pia kik zel cih pen na up kei leh amau hong sang zo tuan lo ding. Tua zawh cianga Buddhism cih zong mi khempeuh huai na sak uh le hi lo. Gautama Buddha in Hindu biakna a deih loh mana Buddhism hong pan hi. Aman zong Hindu te huam lo cihna hi pah. I telsiam hia? Amah Hindu pana hong paikhia hi ciang. Tua mana Islam te zong a dangte na na huam tuan lo. Baha'ism kici pen inah mi khempeuh huam ding cihna ahi hanga amau mi khempeuh huai sawm in ahi hang mi khempeuh huai nuam lote amau sungah kitasak lo zel se ciang amau zong mi khempeuh huai zo lo zel maw? Inah tua zawh cianga atheism, Pasian up lohna bang bel a nak na siat dan. En bel mi, dena percent dan ahih leh 33 le cih bang Jesu hanga lampi a tung dinga bang ngaihsun thei ve maw? Atheist te a dinga Hindu la man lo, Christian la man lo, bang khat peuhpeuh man lo, amau bek man ahih ciang lampi khat zong om lo hi zel ei ve maw? A te amau bang lungsim neu huai mahmah maw? Atheist te bang lawmlawm amau lampi khat zong bawlsak lo ahih cianga. Inah ei bek a lungsim neu a bang khat kihi lo. A tom a gen inah Topa Jesu bek mah ei tanga hong si pai ciang, midang hong si lo ei ciang, Jesu bek mah lampi hi. Ahi hang tua i cih ciang inah thuciam lui a mite zong Jesu hang mah vantung tung ding. Leitungah vantung tung khat bekbek om le zong Jesu hang bek hi ding, Jesu sihna hang. Thuciam lui a te zong sisan biakpiakna khong a piak uh hanga tua pen vantung tun nading a daih lo ci ve, Hebrew lai hang na sim un. Jesu sisan inah ei dong tuni dong kum 2000 khit dong hong ban ban bangmah banga amah ma teng zong Jesu sisan in ban. Tua mana Mangmuhna leipian ma pek pan a kigo Pasian tuuno ci ve. Inah Jesu sihna pen in amah mate zong huam kha. Tua ka cih ciang inah Judah mite bek huam a ci lo ka hi aw. Nungtel khel lo ding uh. Bang hang hiam cih leh Job pen Judah mi hi lo e ve. Israel mi hi lo Job. Nisuahna gama mihau khat hi. Ahi hang aman a nungta Pasian na bia hi. Job pen Jesu hang a vantung tung veve. Tua mana lungdamna thu za kha lote zong vantung a tun uh leh Jesu hang a tung ding. Ahi hang thukhen ni ciang Pasian bangci khen ding en thei hang upmawh thu bel gen ding nak tam lo, upmawh thu gen ding ci leh ahi hang kithei lo. Hi leh zong Pasian pen thuman itna nei a dik Pasian ahi cianga aman thuman taka thu khen ding inah tua tenah thuman taka thu kikhen pen a result pen thuman ding ahi ciang kuaman Pasian kiangah nang fair kei te ci lo ding maw? Tua ahi cianga a thukhenna pen Pasian khut ah ap le maw? A thukhenna pen Pasian khut ah ap nin ei khut ah koih kei ni na, koih le ngei gim lo lai zang ding. Pasian i hih loh lungdam huai ci ni na. A thukhenna pen Pasian khut ah koih nin. Topan Jesu hanga a lutsak nop teng na lutsak ta le maw? Ina, Topa khut ah koih ni. Lai Siangtho in mi khempeuh kisikin Pasian a belh ding a ut Pasian ci hi ve. Ei sang, en i it sang zong Pasian amaute it zaw ding ahi ciangin a maw? Pasian itna, Pasian thumanna koih ni. Hih pen Kum 7 ka hih kum hia le khat a pastor khat kiangah lungdamna thu za kha lote hell pai ding maw ci ka va dot le tua pastor pan hih bang ngaihsutna khawng na neih le dawimangpa na lungsim a na na accept lua hi ci in a. Ken tua pan a mi dong ngam nawn lo. Tua pan a mi dong ngam nawn lo in ka dotna teng kibehlap toto in dong ngam lo a ka om om pen a tawpna Pasian ka up lohna, ka up lahna hong suak maw. Tua man a hih dan dotna khawng dotna tuamtuam na nei uh le zong hong dong le uh cin. A hang lian, answer lian i kipiak thei lo hang. Nang bek tua ngaihsutna nei hi lo. Ken zong nei a hang ken Jesu it thei veve hi cih ciang bek kizong kikuk muh thei ding maw. Pawlkhat pen dotna, pawlkhat pen a answer taktak pen vantung bek a i ngah pat om ding. Ahi hang tua dotna nei cih man a khamit lohna hi tuan lo. Dotna nei kawmkawm a zong Jesu it mahmah thei hi. Lai Siangtho sungah te zong dotna na na hau mahmah maw, Habakuk bangin a zawngte min deidan, mihaute i ci, Topa nang bangci na thutanna hong omsak ta ve, Topa mi kisimmawh mi ci ci. Tua rapper bang pen a le lun Dex sia le tua mi vompa, tua pan a rap tawh bang kibang zen maw. Why, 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 Lord, why this, why that, why not that? Habakuk in ci to e. Pasian in a, a answer taktak na na pia pah lo in a. The just shall live by faith. Thuman mite pen upna tawh nungta ding hi. Ken khat vei ciang thu khen veve ding hi. Tua hun sung teng upna tawh nungta ding hi ci e maw. In a, pawlkhat in a, tua dawng kik pak leng tua Dex a pen dawng leng. Dex in pen Pasian in a, tua na a sep pahpah hi te. Ahi zong Pasian in tun thu khen pahpah hi le maw. Khat vei ciang bel thu khen teitei ding e ve Pasian. Ahi hang tun thu khen pahpah hi le maw. Aman tua la sa man lo ding e. Amah a neu pan amah zong mawh ei ciang a, thek sa mah zong chiu ci suk pah ding maw. Amah tungah zong thukhenna tung pah ding ei ciang, aman tua la sa man lo ding in a. Tua ei ciang a, Pasian thukhenna a zekai zong a lungdam ding hi zaw e. Ci ni hi. Lungdam ei le sia, tua le. Lungdam ei. Bena thukhenna pen Pasian khut sungah koih ni na ci hang dotna a zom pen thukhenna vai hi cit ciat in a. Hong sim veve ning maw. Vantung thukhen ni ci judgment day a maw. Pasian in bang thu khen ding a hiam. Vantung tung ding le hell gam tung ding ci Pasian in thu khen khin a tua ni ciang, gentehna in tokhom kang ci mate, tua te khawng bang thu khen hiam. Aw, aw. I maw. Vantung tung ding le tung lo ding te thukhenna khat maw, thukhenna khat tuam tua pen. Thukhenna ni dah pen ei thu um tiang hi ding in a. Tua pen, mi pawlkhat in a, mawhna le mawhna lo tawh kisai thukhenna ci un a, tua pen ken mansa zo lo. Mawhna le mawhna lo tawh kisai thukhenna hi lo tua pen. Na hoih i septe, Pasian a dingah i septe pen Pasian a ding mah i sep taktak mah hiam, taktak lo hiam. I sepkhiat pen bel mi muhdan a Pasian a i khamai te hang i attitude. Topa minthan nading ka sep maw, kei minthan nading ka sep. Mi hong pahtang nading ka sep maw, Pasian mi veina taktak tawh, Pasian thu veina taktak tawh maw ka sep tua pen. Thu kikhen ding tua ni cianga Topa veina taktak tawh, Topa ding taktak tawh thu na kisem lo khempeuh pen tum mang lel ding in a. Topa a deihna taktak tawh lungsim taktak a sepna khempeuh pen suang manpha hong bang ding ci ve maw Lai Siangtho in. Tua hi cianga, Pasian a dingah i nasep thu hong kikhen ding hi tua ciang maw. Hong kisit ding hi. Tua kei theihsiam dan tua hi hi. Khat hong gen lai pak leng maw, hong challenge ding hi. Tun no America tung ta. Vantung in a pai uh ciang, Pasian mai na ding uh ciang, Topa en o, Maryland a ka inn mun, ka mawtaw, thupi maw Topa, ka iPhone, ka iPad, na se lua. Kei ka university Topa en o, i ci tam ahi kei leh. Topa en dih ka Bitcoin, ka stock exchange ka Bitcoin ta ve maw Topa maw. Ci tam ahi kei leh. Sanggam Muslim te khong, Christian hong suak te khong maw. Pasian a dingah a lutang pet te khong tawh Pasian mai kiding khawm ding hi maw sanggam te. Lutang pet te khong tawh Pasian mai a i din ciang ei min Topa nang a ding ka piak ka lutang ci dingin en ka inn mun en o Topa ei kei kikholkhol in a ka ngai ve ci pen. Pasian na i sep kei leng zumhuai mahmah kha ding maw, inn mun nei lo ding a ci hi. Ahi hang i attitude maw. i lungsim puak zia, i lungtang puak zia tua pen ngaihsut phat huai mahmah ding hi ci ni he. A ban pai ni. Tua tawh kizom pakin a sia i character, i gamtat, etna tungtawn a maizumna, mawhsakna om thuah lai ding maw tua munah? Tua bel Jesu sungah hong kisel khin ta ci ven maw, Colossae. We are hidden in Christ ina. Tua pen maizumna om nawn dingin um kei ing ina. Ahi hang Baptist theologian John R. Rice in bel vantung ah zong khitui om lai ding hi ci ina. Bang hang hiam cih leh vantung i tun ciang bang hang Pasian na nasem zaw lo ka le maizumna khitui hi lo dingin, bang hang Topa ding hi na hanciam zaw lo ka le cih khitui luang dingin. Tua ni ciangin Topa Jesu in mihingte khitui a khut tawh a nulsak matan maizumna om ding hi ci a maw. Tua hi ina mawhna hanga maizumna pen Jesu in hong tuam in ci. Tua lo amah a ding a sem zo lo kisak maizumna bel i khitui hong kinulsak matan om tuak sa ing. Lungdam ei le. A zomah biakbuk, tabernacle i cih maw, biakbuk pen Pasian in a lamdan ding design a piak. Tua le Solomon temple i cih biakinnpi pen Pasian in a design a pia hiam maw? Design a pia hiam? Tua le Solomon biakinn sunga vantung mi lim cih te khong maw, cherub lim te a koih khong pen i tulai khangthak i biakinn sungah lim tuamtuam suan te khong tawh a kibang diam, tua pen tu hun a dingin a kilawm diam? Lungdam ei. Tua i telkhial lo dingin a, Pasian bawm pen Pasian design sak e ve maw, tabernacle pen. Pasian design pia hang, Solomon a pen design pia ci lo na hang thukimna pia e ve maw. A design pia ci lo. Ina thukimna pia. Tua zawh ciangin a, a dandan a om ina, siangtho pen mun, siangtho mun pen a tua Pasian bawm pen kikoih ina. Tua Pasian bawm pen a tua, hua a dotna pen a bawngtal ci mawk ina, ka zonzon hang bawngtal pen na mu kei ina. Bawngtal om ci ina. Tua pen na mu kei a hang cherub vantung mite lim koih e. Tua vantung mite lim hi bang a om ina, tua a lai-ah Pasian i hehpihna tokhom lim om ina. Tua taka pen kum khat a Yom Kippur ni, kum khat a ni khat bekbek tua sungah lut un a, tua zong siampipa, siampite laka siampipa bek lut e maw. Tua zong biakpiakna pia ding hi lo in a, mawhmaisak nadinga, kithoihna pia dinga pai hi in a. Biakpiakna mun hi lo e tua tak pen. I telsiam hia? Tua vantung mite lim kikoihna mun pen biakpiakna mun hi lo. Place of worship hi lo in a. Kum khat a khat vei bekbek siampipa pai. Sacrifice a va bawlna mun hi in a. Mi khempeuh lutna zong hi. Ina siampipa tua taka va lut in, tua taka va khuk in, tua milimte mai va kun cih zong hi. Tua ni ciangah tua munah, tua mercy seat, tua tokhom ah, Pasian a tokhom dingah a bawlsakna munah Pasian hong kum in, tua munah sacrifice hi pia hi ve. Mawhna dingah kithoihna maw. Tua hi in a biakpiakna mun hi. Tua hi ciangah, tua milimte kikoihna mun pen place of worship hi lo cih tel leng. I biakinnte pen place of worship ahih ciangah, kei bangin milim koih huai a sa lo. Kei ve, kei bang maw. Jerusalem temple a kizat dan paulap ding ahih leh paulap thei lo. Tua dan a zat uh hi. Mipite biakpiakna mun ah tua kikoih a lo maw. Tua dan in a dawng ni, dawng ni. Lai Siangtho lui sungah Pasian in, sa siangtho le sa nin a cih om in a, sa nin a cihte Pasian in a bang ci a sa nin ci hiam cih, naupang no khat i dotna hi ei sia. How to read the Bible for all its worth, Gordon Fee. No AG hi veu cin mate. Ahi a. AG lampang sungah Lai Siangtho a ding a kimuang pen pente laka khat, Gordon Fee, scholar, conservative, non-cessationist, reformed, Kha Siangtho letsong om nawn kei a cite nangawn zong a zahtak Lai Siangtho siam Gordon Fee kicipa i laibu gelh, Lai Siangtho a manpha pen ding a sim zia cih laibu na sim leu cin a man limtak a tua tak a gelh. Pasian in tua sa nin sa siang lo a cih pen, tua hun lai-a zato in siavuan cih bang om lo ahih cianga Pasian in a khualum gama a mite a kep nadinga hi sate nek phal lo, Tua man hihte pen no a ding a na taksa uh susia theite a nin Pasian in tua hun a ding a a na khensak ahi ci ve man. In tua pen hoih taka man hong gualzo ding in a tua laibu Gordon Fee a How to Read the Bible for All Its Worth cih pen na na sim teitei le cin tua tak hong kician mahmah ding a nau. In kum 7 na hih pan mah in tuate ngaihsun in a laibu na sim to na sia lo ding hi mai. In, tua hun lai a ding a a hoih lo, amau a ding a dam theihna ding khong a hoih lo ahih man Pasian in na kham maw. In tua man a Peter kiang ah ken a siang a ka bawl a siang lo ci ken ci ve maw. Tua dan hi. Lai Siangtho thak lamah dotna Sawltakte tangthu sung i sim ciang, Sawltakte tangthu nihna sungah bang Peter in kisik kikna thu maw, kisik kikna thu gen. Tua khit ciangin a Paul in a Gentile te tungah zong kisik kikna thu a gen mah hiam maw? A gen a le zong Paul i gen kisik kikna thu le Peter i gen kisik kikna thu a kibang hiam? Tua le gupkhiatna thu hun ciang i gen ciangin a kisik kik loh phamawh i cih pen naupang kum 6 kum 7 te a dingin bang ci mai ni, mawhna a thei taktak nai lote a ding bang kisik kik ding kul maw kul lo cihte maw sia, lungdam ei. Hih pen dotna nam nih in dawng ni na maw. What is repentance? Kisik i cih bang hiam cih khong dawng ni na. Kisikna taktak bang hi a, upna man i cih bang hiam cih telsiam leng baih mahmah hi ei. Ci se maw, baih mah. Bang hang hiam cih leh upna taktak Lai Siangtho i gen pistis taktak pen ahihna bangah i gen khak ciang kisikna om teitei. Ina, tua kikal zong i theihsiam ding maw. Ahi hanga hih dan gen ta ning e le. Kisikna, repentance i cih pen nasakna, poisakna, khasiatna hi lo ei ve. Regret hi lo. En pen, tua taka ka bawl khakna si e, tua pen poi si e, ci pen kisikna kisan hi lo ina. Tua pen Mangpau a repentance hi lo, remorseful, regret maw. A cihte hi zaw hi ve tua pen. Repentance hi lo maw. Repentance kici pen Greek pau a metanoia kici pana hong kila hi. Repentance i cih pen to change one's mind, lungsim kikhel cihna hi. Maw, lungsim kikhel cihna hi na. AD 60 kima Josephus kici pa ina, hih lai-a, hih pa, hih a blue color pe, hih lai. Judah mi hi na, amah Rome te i laigelh a pang e. Judah mite Rome te a do sawmsawm hang a man zo lo ding uh thei, tua ciang amah a zo dingte lam a va leh pan. Ina a Judah mite bang mudah mahmah hi Josephus pen maw. Ahi hanga tangthu i theih tampi pen amah kiang pan i theih hi. Josephus ina Judah mi tapong khat kianga hih dan a gen hi ve. Tua tapong pa ina nainganzi ahih dan deih lo ahih cianga, kei hih dan in hong hih la, kei pai dan in hong pai in ci nuam lua pen. Tua a gen nadinga a kammal zat pen, "Repent and believe in me," va ci ve. Kisik inla kei hong um in va ci. Tua in a gen nop pen, na nainganzi pai dan man lo, kei ngaihsut bang ngaihsun inla, kei zuih bang hong zui in a va ci. Telsiam maw? Kei a pen hong up in ci. Tua takah bang hi, bang hang hi kong gen hiam cih leh, kisikna i cih pen lungsim khelna. Hih banga pai ka hi ve leh ci, lungsim laihna hi na maw. Tua hi na, upna man taktak, faith pen, Greek pau pistis kici pen intellectual assent hi lo. Jesu si a thokik a tua pen ka lungsim ah ka um, ka thei ve leh cihna hi lo, theihna hi lo. Tua zong om. Ahi hanga Greek pau ah upna kici taktak pen John Paton ina, amah South America, South Sea Island ah amah missionary a va kuan ina, tuate dinga Lai Siangtho hong let. Hong let ciang Johan a lian 3 a neu 16 hong amau pau hong let hong tun cianga, Pasian in a tapa neihsun hong pia a, a um mite, a um cih pen, upna pen hong let ding cianga buai. Khuak a theihna ciang, khuak a upna ciang bek let let ding hi leh bel a pau a om. Ahi hanga Greek a a gen pistis pen khuak a theihna ciang, upna ciang bek hi lo ahih cianga, tua sang thuk zaw ciang let ding dan thei lo. Thu ngen Topa bangci let ding ciang om laitaka, a inn sungah a nasem khat, nasem hi lo, tua gam mite khat hong lut ina, a luai, a tutna luai, island, tuikulh gam a bel luai tam hi ven maw. Tua lai luai dan piante, tuate tungah amah a pen a khat hong kingai ahi ve. Tua ka tut dan hong kingai ina, tua pen John Paton muh ciang lungdam lua, tua na hih banga, tua na hih lian pen banga ci ciang tua pa kisuang e. Sia hong ngaidam, hong ngaidam, bang hi kha ka ya si lo. Tua na hi lian pen bang hiam? Tua ka hi pen na luai ka in le muanhuai sa ing a, a tungah va kingai ka hi ci. Tua pen South Sea Island pai ka pau a Peka Ran Ran Go kici na. Peka Ran Ran Go ci na ciapteh le pau thak khat thei mai uh ci. South Sea Island te pau. Tua taka a gen nop pen John Paton in amah letna. Pasian leitung mite hong it mahmah, amah tungah Peka Ran Ran Go. A tapa tungah a kingai mite, a kingam mite in tawntung nuntakna ngah ding upna man i cih pen. Topa Jesu aw, kei vantung kei bek a tung thei ding hi lo. Ken ka mawhna thaman a pia zo ding hi lo. Nang nong piaksak tungah kei hong kinga ning e. Nang tungah kei hong kinga ning. Ka mawh mai nadingin nang hong muang ing cih pen. Ei ve Lai Siangtho in upna cih pen. Tua hi na, kisikna kammal hong zat khak lo uh ciang zong, true faith pistis pen hong zat uh ciang, hun khat lai-a Jesu tungah a na kinga lo pen in hong kingak dik cianga, Jesu tungah kinga ding ci a lungsim hong khel ta ai cianga, kisikna pen na na pang kha veve. Upna man taktak. I telsiam hia? Tua mana kisik inla Jesu um in a cih tektek lo uh hang, upna takpi a neih nak uh leh, pistis tan a tun nak uh leh, tua takah lungsim khelna, kisikna pen na na om veve maw. Tua pen i telsiam ding. En dahna pen kisikna sakhai na hi. Lai Siangtho Korin laikhak bang sim lo ci. Pasian deihna bang tawh kituak dahna in kisikna ciang hong tun thei, lungsim kilaih a, tua lungsim kilaihna hang nuntakna kilaihna ciang hong tun thei ci. Godly sorrows can lead to repentance, ci maw Lai Siangtho in. Mawhna hang khasiatna i cih leh kisikna pen Lai Siangtho in na na gen maw. Tua kikal zong i telkhial lo ding. Upna man i neih leh tua takah kisikna component om hi maw. Tua hi. Tua i follow up ding ina, ci ding ina. Pawlkhatte, piangthak khinsa pipi, tuhun pau le bang ci dia, upna tam ci ding ia maw, upna a paisante maw. Gentehna in missionary hi pipi, Pasian thu um khin, mission a kuanna ah, a zi a ta kithahsak gawp in Pasian tungah khasia gawp in ah Jesu taisan cih ta khawng e maw. Upna san mah banga a upna pen a taisan ngiat pawlkhat a om hi zenzen leh tuate i gupkhiatna e la sia. Tua dana hi bel maw, upna taisan, taisan taktak theih lo hi a ci om in, taisan theih a ci om in, tua bel tun kisel dihdih kei ni in maw. Ai hang, ken nunga zong ka nipi sang uh hi pen hi na, ken ka gen dan tuampi khat om in, ai hang tun hong sau dut pih man kei ning in. A upna taisan uh hi leh, gupna i cih pen Pasian in a lampi dingah hong bawlsak pen upna hi na, upna om lohna gupna om lo ding. Tua cianga upna taisan mawk uh leh bel gupna om teitei ci om thei lo ding e. Tua pen Lai Siangtho ah om lo. Lai Siangtho ah gupna ngah theih nadingah Pasian lampi a bawl pen upna i cia, tua lampi a om kei mawk leh a gupna tung ngei lo ding maw. Tua kikal. Upna lo tawh gupna om lo hi. Tua i telsiam kul. A kimansuah thei i cih leh maw. Tua mana Lai Siangtho limtak na sim leu cin mangmuhna khawng hi ta leh mun tampi ah a tawp tanah a taite na ci mun mahmah e. A tawp tanah a taite laibu panin a min uh ka phiat kei ding hi khawng ci e maw. Pasian in ah. Tua hi in ah a tawp tan tai i cih pen hong manpha mahmah ding ahi aw. Tua kikal i theih ding. John 3:5na ah mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian gam sungah lut thei kei ding hi ci hi. Tua leh Kha Siangtho tawh suah kikna a cih koi dan hiam? Tui le Kha Siangtho tawh a cih pen maw, Ezekiel pana hong kila hi na. Ezekiel a lian 36 pana hong kila hi na. 36 a neu 25 pan 27 na sim leu cin Ezekiel a lian 36. Tua taka a gen nop pen Ezekiel in ah khatvei ciang thukham, thuciam thak, New Covenant hong om ciang Pasian in ah tui tawh hong susiang ding a, a Kha Siangtho hong pia ding a, lungtang thak kinei ding a, suang lungtang pan taksa lungtang kinei ding a ci. Hih lai-ah a gen pen Jesu sisan hanga mawhna kisawp ciangna, i mawhna hong silsiatna, Tua le Kha Siangtho in nuntakna thak hong piakna a gen ahi. Tua tui a kizat cianga, Thuciam Lui tui a kizat cianga, Ezekiel in a zat dan pen mawhna silsiangna na zang. Thuciam Thak a i mawhna silsiang bang, Topa Jesu sisan maw. Tua hi in ah, piangthak taktak kicihte pen Jesu sisan in a tuamte, Jesu sisan in a mawhna uh a silte, Kha Siangtho in a tenpihte, Kha Siangtho in nuntakna thak a piakte a ci hi, hi lai-a pen kei telsiam dan a maw. Tua le a kizom in a sia, Sawltakte tangthu 15na sungah maw, Jerusalem Decree a milim biakna in a kipiasa an khat peuhpeuh sasi, a si luangkhiasak loin a kigawlmeksa khat peuhpeuh na nek loh nading uh cihte kulsak. Tua thute gupna ngahna dinga kisam maw? Tua hi kei leh thukhun, tuhun thumte zuih ding a kul pelmawh bang thu a om tam? Tua pen kician takin sim le hang gupna ngah nadinga na kigen hi lo. Ahi hanga Judah-te le Gentile-te kituah lohna a mai cianga maw. Tua hi in ah, gupna ngah nading hi lo. Ahi hang gup ngahte in ah pawlpi sungah kituah nading om nading hihte na pel un a ci hi in maw. Tua pen Sawltak Paul in ah, tua pen a khalam uh ah naupang lo lai un kituak lo thei lai uh ei cianga. Tua sunga tua sa nete tawh hi ne lote tawh cia a kituah lohna om loh nadinga, kituah nadinga hong kigen hi na, gup ngah nading hi lo. Gup ngahna pen Jesu bek mah nek le dawn hang hi lo. Tua pen ahi hanga a khalam uh hong picing zawk cianga Sawltak Paul mah in Korin laikhak ah milim i cihte zong Pasian taktak hi lo. Tuate sa, tuate kipiaksa pen zong nek thei mah hi. Khalam picingte ding midang a puk kei nak le, midang a puk kei nak le nek thei mah. Ahi hanga tua pen sa tawh kisai hi maw. Ahi hanga nu le pa mawhna pen Sawltak Paul mah in Korin laikhak a lian 6 ah, hih banga gamta mite pen kisik kik lo a Pasian kiang bel lo, hih banga gamta mite pen vantung gam lut lo ding na ci zel hi. Tua hi cianga, sa nek pen ei a dingin ah, ei pawlpi kituakte dingin ah hong impact kha lo, but sexual immorality pen maw tua taka, tua pen ei a dinga hong applicable to veve. Nu le pasal kikal a siangthona pen maw. Ina tua pen, tua banga gamta mite, tua pen nusia Jesu a belh kei uh leh, vantung tung lo ding ci hong hi zel hi. Galatia lian 5na zong tua mah, Korin laikhak masa lian 6na zong tua mah maw. Tua hi e. Tua le, khangno le naupang piangthak khatte a piangthak lo kisa zel uh, doubt nei zel, tua pen a kisam bang om hi ding hiam ci. A taktak a hih pen amau hi khol lo in maw. Ei a siate hi a nawngkai maw. I thuhilh zia kinga ding. I thuhilh zia kinga ding. Pawlkhat in ah gamtatna lam focus a thu na gen lo liang in ah, amau piangthak lo bang na na kisa kha ci bang om thei. Pawlkhat leuleu in ah hehpihna lam na gen lo liang in ah, pawlkhat in ah, ut bangbang om theih na na sa kha. In tua pen, tua kikal khawng na na om thei maw. Tua hi lo ding in ah, Lai Siangtho hong hilh bangbang, hehpihna zong ahi bangte ka gen ding. Hehpihna ngahte zong Jesu sungah siangtho nuntakna zat ding ahih leh, bek lo a siangtho nuntakna i tuk khak le zong tho a zang teitei ding i hihna khong, mawhna pel a tai teitei ding i hihna khong gen citakin gen leng. Hih pen hong kituak ding. Tua zawh cianga gupna pen ei tungah kinga hi lo. Dena ka gen Jesu tungah i kingak leh, Jesu hang bek mah i gupna ngahna hong limtak gen cian leng maw. Hih pen doubt pen om lo zaw deuh in thei. Kei muhna ciangciang Lamka lam bang no a bel thei keng, Lamka lam a pen a siate tungah kinga sa mai in, siate thuhilh zia maw. Siate limtaka a hilh cet leh naupangten lungmuang mahmah hi. Tua lo a siaten kimuang mawh ding pian khat a ahih leng lung le maw. Amau zong na kimuang mawh pau. Ko a thuhilhte tungah kinga sa mai ing e, tua pen Sia Sangpi nung thukim diam bel thei kei ing e na. Kei zong hi veve, a thuhilhte tungah kinga sa ing. Pasian in tuate hilh cian ding a hong koih ahih cianga ka hilh cet zawh loh nau hi inteh ci ing e. Tua le tuhun, Pentecostal sung lam deuh a kilim gen zawk deuh maw, kha baptize na. Pen nong gen thei dia sia. Nong telkhial lo ding uh. Kei cessationist hi lo. Ken zong kha letsongte om lai hi ci khong a na khup lua ka hi aw. Ahi hang Korin laikhak a kha in ah pha sak bangbang khat kiang a khat pia, khat kiang a khat pia cih hi kei uk dan. Mi khempeuh in tang teitei ding cihna om tuan lo ka cih ciang a kibang maw, a kibang mi khempeuh in tang teitei ding cihna om tuan lo. Kha Siangtho in a ut bangbang a letsong hawm cih pen kei upna hi in ah. Ahi hang tua kha baptisena tawh kisai pen Korin laikhak masa a lian 12, a neu 13na na kician pen in ah, Kha Siangtho in Jesu pumpi ah hong tuiphum hi ci. Jesu tawh khat i suah theih nading pen gupna i ngahna pen, hotkhiatna i ngahna, dik lopi dik tansakna i tanna khempeuh pen Jesu tawh khat i suah man. Johan a lian 15, Jesu lenggui hi a, amah tawh i kizop man hi a maw. Amah tawh i kizop man tua hamphatna teng kingah hi a. Tua Jesu tawh i kizop theih nading pen Kha Siangtho nasep hi ve. Aman Jesu sungah hong tuiphum, Jesu sungah hong phum. Hidden in Christ maw. Tua na ci hi ve aw. Tua lo bel a dang thei kei mai ing. Kei theihna ciang a maw. A Lai Siangtho pansan in. Lai Siangtho hun lai dan in ah thukham 10 cih dan i gen i mawhmat zaw deuh ding dan i muh theih dan mah in ah Thuciam Thak ah Jesu in ah zuih pelmawh ding cih dan in ah i et theih ding a om dia thu zuih ding. Oi, nak tam lo mai. Matthai pan Mangmuhna dong a kitual to ei na sim maw. In ah, Topa Jesu in ah vantung a zuih ding a gen lo, a gen hi lo in mualtung thuhilhna te khawng. Leitung a zuih ding mah a gen hi, galte it ding cih khawng. Khat le khat kimaisak ding cih khawng maw. Leitung a zat ding mah hi, vantung a ding hi peuhmah lo. In ah, tua hi man ah, Matthai pan in ah Mangmuhna dong na na zuih tek ni ei. In tuate zuih ding a kipia hi ei maw. In ah, bang khat City Stud cricketer minthang millionaire pan hong piangthak ciang a, a hauhsakna teng pen amah celebrity, sports celebrity minthang a in ah, a sum a na neih teng liquidify sum suah in ah, Africa missionary a pai in missionary board hong pan. Tua pa pen zingsang khat i mu thei lo, nai 2 kim khawng a puanzah silh a Lai Siangtho sim a om. A nasem pan a, a seppih pan a lamdang sa lua, sia bang ci na ci le. Tuni Pasian tawh ka kizopna nuam lo. Topa deih lohna bang ka om kha ka om hiam ci, Matthai pan Mangmuhna dong ka mawhna ding a zong hi ci. Topa deih lohna bang ka om khakna om hiam ci a zong hi ci. Tua ciang tung leng bel nuam kha ding ahi ve maw. Tua hi in ah zuih ding mah Topa Jesu in hong piak hi ei, Matthai pan Mangmuhna dong pen maw. Ei pawl a bel koi pen zong ding ci mawk leng a khatna i phen ciang Lai Siangtho in hong en to pah le la kilawm maw. Pa khat cih dan le Lai Siangtho zong khat veivei mi kisuan ding khong khual deuh lei ding a ci. Hong ci pah gaga gige ci. Hong kap zet lo. Ok, tua dan zuih ding mah hong kipia hi. Khat hong hilh pak ning aw, tua tawh kisai a. A lamdang mahmah pen. Mualtung thuhilhna na sim uh ciang na lungsim ah na koih ding uh khat. Topa Jesu te hun lai a mualtung ah pen tapong te om ei ci se maw, tapong. Tapong i thei lai a, underground te maw. In ah, underground te, amau singnuai mite om in ah. Tua mualtung ah kibung. Nitak ciang khong ah Rom galkap lamsiau a paite khong amau na na that zel un ah, mualtung ah kibu sim zel uh. Tua man ah revolution, ki-ukna langpan ding kisa limlim mualtung ah paito in tua tak ah kisau kibu uh. Topa Jesu zong revolution pan ding a paito in mualtung ah pai tito, mi tampi in, oh, namsau lakhia ta ding, Rom te zo ta ding ci a lamen. Ahi hang a Jesu i pat revolution pen na gal in ah tua lungsim tawh mualtung thuhilhna na sim leu cin khum mahmah hi. Luka lian 11, 9 pan 13na sungah Kha Siangtho kipia cih zong, Kha Siangtho kipia ding cih zong kigen. Ci leng koi danin na mu hia ci. Nang et uh leh Kha Siangtho hong kipia ding hi ci maw. Tua pen Pentecost ni ma kigelh hi maw. Pentecost ni ciang bel mi khempeuh a ding kibuasuk ta. Jesu sangte tungah om ding hi ta. Cin sang i ngei ken. Pentecost ni ma a bel Thuciam Lui hun laite, Pentecost ni mate bel Kha Siangtho in ompih nusia thei e maw. Tua mana amah David te tungah om, Samson te tungah om in a hang nusia thei maw. A hang Pentecost ni ciang bel mi khempeuh a ding hong kibua ta in i sungah hong teng ta maw. Amah tawh ei hong kisil ta. Tua le a kikah piangthak khinsa khat a gamtatnate uh tawh thu a kikhen ciangin kei le Pasian kizopna hi cih paulap pen na bangci mu a, na bangci ngaihsut a ci. Pasian tawh a kizopna man le bel tua cih kul lo ding hiam maw. Na kizopna na mansak o cih ding hi pah lo dia. Ina, Topa Jesu in, Jesu amah tawh kizomte gah hoih suang ding ci ven maw, Johan 15na. In Pasian tawh kizopna a man le bel gah hoih suang ding. In mi pawlkhat tua dan ahi bo gen ciang, Jesu in thu na khen kei un na ci ve, ci a maw. Ina, tua thu khen lo ding ci hi leh, ken nang tungah thu kong khen pen nang la kei tungah nong khen sawnsawn a, bang hang ka thu khen pen nang kei tungah thu kong khen na hiam? You ask me not to judge you, but you judge me for judging you maw. I telsiam. Amau zong judge kik veve i cianga. Tua Topa Jesu in tua taka thu na khen kei un a cih zenzen pen thu khen kei un cih hi lo ina, thu na khen kei un te a cih khit zawh cianga, thu na khen kei un cih tan a khawl lo ina, tua thu khenna banga no zong thu kikhen ding hi. Na sanggam mit ah nin om la khe lo a no mit ah Topa Jesu na gen taktak pen, no na zawh lo uh thute tawh mi tungah thu khen kei un a ci hi ve. Telsiam hia? Ina thu na khen kei un ci hi lo maw. Tua mana mun dangah Topa Jesu in thu na khen uh ciangin hih bangin cia thu khen ding cia na na pia lai ding maw. Tua hi ina, tua bang mite kiangah pen Pasian tawh na kizopna man taktak na hi leh, Pasian in Lai Siangtho sungah na sanggamte uh a mawh khat om leh va phong in ci hi maw. Na thanem uh ciang na na kiphong to un ci hi. A lampial khat pen na na kai kik un ci hi. Ken kong kaih kik sawm hi, Pasian tawh na kizopna man hi leh kong kaih kik pen phamawh sa lo ding hi teh. Na tukna pan kong kaih kik pen lungdam zaw ding hi teh cih ding hi zaw. Tua dan ina. Ok, kician luai leh. Tua pen ah thu um lo mite tawh kiten pen koici na ngaihsut a, bang na gen nuam hiam ci? Mapiang bu. Lai Siangtho kician mahmah e. Kidot zong kul a maw cih uh nuam huai zizen maw. Topa Pasian in Lai Siangtho ah dawimangpa le Pasian in bang kibatna nei ahi hiam? Maw. Khong na ci e, vak le mial in bang kibatna nei na nei hiam? Thu um le thu um lo kiteng thei lo ding. Hong kiteng uh nuam het lo ding, Pasian thu mah mang zaw ni e. Thu um tektek zong, i denomination a kibat kei le, AG le Tuiphum bek zong kiteng le thuak mahmah uh ai maw. Ina, tua i cianga thu um le thu um mah ding hi. Israel te zong Pasian in thu um le thu um mah. Ei zong thu um le thu um mah ding hi. Le dotna zomah thu um mite ahih kei leh Pasian nasemte gamvai ah koici kihel leng lempen diam, kul diam, ciang biakna makai kikal ah zong, gamvai ah a kihel le kihel lo kimawhsakna om thei ahih teh cih lamsang dotna. Pasian in veina hong piak tawh zong kisai in cin maw. Pasian in gamvai veina hong piak pawlkhat om in cin, tua lam uh vei luat lo hong piak zong pawlkhat om in cin, tua tawh kisai in cin. Biakna makaite gamvai kizang thei lo cih om peuhmah lo. Nunga pasal khat ei mi sungah a leftist mahmah. No America hi leh a leftist mahmah ha. Pure Democrats mah. In khat tawh far left hi lai ve mah bang, left bek hi lo, far left hi lai. Ina, tua khat tawh kiho ing ina. Aman pen na i ngan zia biakna makaite nong pau loh ding uh bang loh ding uh hong ci phanphan. Ken Martin Luther King Junior thupi na sa hia ka ci. Thupi sa lua hong ci lanlan. Amah la pastor ahi si a ka ci leh hong en kelkal in hong dawng lo maw. Ina tua zawh cianga London ah sila kilei suk kilei to a bei pen thupi na sa hia ci maw. Thupi sa mah ing ci. Tua taka pen William Wilberforce in amah tapidaw hoih mahmah hi ve, tapidawte khong politics ang kizang kei un a ci, tapidaw upna khong polut kei un a ci pen. William Wilberforce in tapidaw ahih mana mi khempeuh Pasian lim le mel a kibawl a, a up mana sila bang kilakna na na dal a London a beisak zo a. Tua pen a hihkhial lai diam ka ci leh hong ut het lo e maw. A kizat ding uh ahi ci zel e. A Khristian pa hih mana tuang polute i ve ci leng ong nui khol lo. Tua zawh ciang galpi nih Hitler pen thupi na sa hia, thupi sa lo. Bonhoeffer kici pa German pastor khat om in tua pan Hitler hawlsak sawm pan na na lai hi viu. Min thupi sa mahmah, thupi na sa hiam ci. Biakna makai taktak i cihte tua dan ding ahi ve. Ong ci liuliu zel e. A den lama biakna makaite gamvai kizang lo ding a ci pan maw. Ina cihnopna ah, kizat theih luat hi Pasian veina ong piak. America te le Europe te na na hih khelh pen maw. Theology man lo khat a na sang kha uh na. Vantung bekbek gelna, vantung bekbek tunnopna theology na na bekbek na na len kha un. Pasian in vantung pen, vantung a deihna kicin mah bang leitungah a kicinsak ding a thungetna Topa Jesu ong hilh pen na mangngilh kha uh na. Tua ong om cianga evangelical te ina, Pasian zahtakte ina political theology ong sin nawn lo in. Tun zong Lai Siangtho sin na mu le political theology sin kha lo mai thei nei ve uh Western gam ah. Political theology ong sin nawn lo, ong sin nawn lo uh cianga ei pen vantung uh pai ding hi hang, leitung pen kikhual kul lo ci a nainganzi khong teng ong nusiat uh cianga Pasian zahtak lo tengin a nainganzi teng uh ong len ina. Tua pen America 1960 sexual revolution le Vietnam War khong tawh ong kilang hi a. Europe ah galpi nihna teng tawh bang teng tawh ong kilang hi a. Tapidaw ten nainganzi a na nutsiat mana. I telsiam hia? Tua hi cianga nainganzi hoih maw. Leitung nainganzi bai lo, nainganzi hoih pen kizat luat ding, gamvai kizat luat ding. Ahi hanga tua i cih kawmkawma i theihkhelh loh ding pen en Zomi i cih mana namdangte i muhdah leh Zomi pen milim a suaksak hi ve. Ei a pen it ni. It cih ei a it mana midang a muhdah ding hi tuan lo. Amau zong Jesu in sihpih tak a sak mah maw. Tua kikal zong i telsiam ding. Tua zawh cianga tuna na en leu cin America socialist le capitalist pen ong nak kideidan mahmah ding nai ve ua ei mi sungah zong. Bernie Sanders ate le Sanders lote khong zong kideidan mahmah ding nai ve ua. Ahi hanga political ideology pen na len kip lo kei leu cin ci ong deih ing. Na le tu, na san hoih na sak uh le a om le hoih sa un la maw. Na dinpih uh le zong dinpih un la. Ahi hang Jesu let bangin na len kei un. Jesu mah na thupisak zo un la. Political ideology tungah Jesu na na koih un la maw. Bang hang hiam cih leh socialism, capitalism i cihte pen khatvei ciang ong bei veve ding, tua sang zong political theory hoih zaw zong om ding. A tuamtuam ong om toto ding, leitung pai toto ding ina. Tuate pen sihpih tak lo. Midang tawh kisiatpih tak lo. Jesu mah na len kip zo na tua political ideology te pen Jesu na let zai na len kei un cih ong en nuam ding ina. Mikangte pen amau Pasian nei nawn lo i ciang a le a innkuan uh a len kip ding Pasian om nawn lo ina. Tua i ciang amau kithukim loh zia zong thei nawn lo. Ei bel Topa nei tek ei cianga i politics muh zia innkuan sung kithukim kei le zong khat le khat ki-it kiho thei. Amau pen tun Pasian nei nawn lo ei cianga socialist khat le capitalist khat pen inn sungah om khop ding haksa mahmah ding. Ei a dinga Pasian thupi zaw ei cianga Pasian in nu le pate it ding, tate it ding a cih pen thupi zaw, i political view pen thutuam maw. Tua kikal zong i telsiam ding. Kisam mahmah ding. Tua le siate pen kizat theih luat hi, ahi hang Pasian in veina ong piakna tawh kisai ina sem le. Tua i sep ciang midang muhdah nadingin sem kei le cih pen kei ngaihsutna hi e. Tua tawh kizom ina tu laitak Kawlgam dinmun maw sia. Tua CDM le social punishment ciang tuate sungah thu um miten bang ciangah i panpih huai diam? Ken bel a pang nop uh le sia ka sa ko, sia sa kei ing ina maw. A pan nop uh le pan theih mah. Ahi hanga CDM cih mana, social punishment pia cih mana, thu um lote kammal zat bang zat lo ding. I telsiam diam ah, thu umte kammal zat ding a kilawm kammalte mah zat ding maw. A khauh mahmah zong F words maw bang maw te zang sese lo zong gen thei. Tua hi na, tua dan a zong ong kinga ding maw. I kammal zatte khong a zong ong kinga ding. Tua zawh cianga politics khong a uk taktak i hi a, Pasian thu khong tawh kisai a mek nuam taktak i hi leh Pasian in freedom of choice teihtelna ong zahtaksak ina. Ei CDM lut cih mana CDM lut lote simmawh ding hi tuan lo. Amau zong amau deihtelna zang mah ai cianga Amau deihtelna zong i zahtaksak kul, min ei deihtelna hong zahtaksak ding i deih le maw. Tua kikal zong hong kisam. Freedom of choice nei ta kei ciang maw. Tua le, tua kawmkawm a Pasian in ah mawhna a hoih lo, evil, unrighteousness te khong Pasian in ah a pholak ding mah hong deih ei ciang a, pholak ngamna zong Pasian deihna mah. Ahi hang i pholak ciang Topa deihna tawh kituak a pholak ding maw. Midangte dan a kamsia tawh mi ko a bang khat ding hi lo ci zong i theih ding. Tua kei san dan hi e. Lungdam ei le, dotna kizom ah, ei innkuan sungah mission sem lopi in midang tungah mission i sep pen veina diktak, veina man ahi diam? Hih pen Jerusalem, Judea, Samaria le cih pana theology in kiform khia hi maw, amau inn sungah ci masa hi a cih dan deuh khat in. A taktak a bel Paul in a zong a innkuanpihte zo pah lo in a thei ing maw. Sawltak Paul in. Peter in zong a innkuanpihte zo pah lo in thei ing. Topa Jesu nangawn in a thawhkik khit ciang a sanggamten a um pan hi in maw. I innkuanpih khempeuh hong piangthak ding ngak mawk leng en Pasian na kisem ngei lo ding e. A hang hin i innkuanpihte mah in zong Pasian teel theih nading deihtelna nei ahih ciangah amau a teel nop kei uh leh a teel nop tan uh ngak teh ta mawk leng i khuamul khong kai thei phial kha ding maw. Kitek gawp thei ding ahih ciangah, Topan kalsuan khia dinga veina hong pek le kalsuan ding hi lel e. Ei innkuan pen Topan a man nana tavuan lel in teh. Tua i cih ciangah innkuan awlmawh lo ding a ci hi lo maw. Ahi hang awlmawh ding ahi hanga na dang sem, Topa hong deihna khat pen sem lo lianga innkuan awlmawh cih zong hi thei lo ding. Lungdam ei le, kikah full time Pasian nasem ding pen Pasian sapna ngak ding maw, ahih kei leh ei lawpna le ei ki-apna tawh kipan ding? Pasian in mi khempeuh full time ding hong sam hi ven maw. Gam khempeuh pai unla mi khempeuh nungzui suaksak un ci-in ah, tua pen tapidaw khempeuh a ding hi in ah. Na omna tektek ah Topa zahtakna tawh na sep pen peuh pen Topa zahtakna tawh na sep ahih leh full time a Pasian nasem hi khin ta ci. Hi in ah tua lo a pastor ding khong bang ding khong na hih leh Topan lunggulhna hong piak le maw, tua hong lunggulhna hong piak zong hong sapna hi khin ta hi. Tua hi ciangah, tua kei san zia. Tua le a kizom ah, ei Zomite paunak singom lohna gua kizang cih dan a maw. Pawlpi pawlkhatte a mi a kicin lohna upa ding makai ding a om bangbang kikoihsuk ziauziau maw. Tua pen na bangci mu, Pasian muhna ah thukim huai diam maw? Tua takah singom lohna gua kizang hi mah, ahi hanga piangthak mi bel hong hih teitei ding uh, upa ding pen maw. Tua sem dingah upa khat zong om kei le zong, pastor bek a om le zong Pasian in a pawlpi pen na kep zawh lo ding, pastor bek tawh zong. Tua hi ciangah upa ding pen piangthak hong hih teitei ding, tua lo bel a dangte bel a tangtang cih theih kha in ci-in ah hiam piangthak hong hih teitei ding. Pawlpi sum lutte siangtho lo cih kilim gen, a zatkhiatna, a pusuahna lam man maw man lo cih kitam gen lo, tua na bangci ngaihsut hiam? Tua mana pawlpi pen pum khat i hihna pen maw. Siate bek in ah pawlpi pen a deih bangbang a van vavat ding ci kha lo ve Lai Siangtho in ah. Sia om, upate om, pawlpi mi om in ah. Tua pen siate zong a sum zek dan a man kei zong pawlpi mite le upate in ah siapa pen tai theih, hilh theih, ut le tawpsak theih lai ve. In ah, tua mana siate zong pawlpi sungah hong lut sum tawh kisai a zatna mi pawlpi mite tung accountable. Tua pen accountable. Tua khat hi leh Pasian tungah zong accountable. In Pasian a dingah min a neih khomkhom uh a piakkhiat pen a ut bangah a zangsia khat pen ken Pasian mawk koih dingin um keng. In ah, min Pasian zahtakna tawh piakkhiat maw. In ah, tua kikal zong, siate sumzatna zong le pawlpi a dingah kipiakhia sumzatna zong pawlpi mite tungah accountable hi. Ka cih ciang a khasum khawng uh, a bang khawng uh hi lo in ah, pawlpi a dingah a kipiakhiate maw, tuate a kizatna tawh kisai ah mipite tungah accountable. Accountable pen ei pau a bangci gen ding, thei lian kei ing in ah, ahi hang mipite tung le upate tung accountable hi. Tua zawh ciang, Pasian tungah a masa pen ah, Pasian tungah accountable maw. In min a neih khomkhom uh Pasian a dinga piak, en ut bangbang a zat cih laizang pen Topa, a pualam a Topa thupha sang a bathang khatvei ciang hong kilatkhiat hun om veve ding tua bang mite maw. Ok, ok, ka pen biakinn sunga van zuak fan zong cihte bang danin na mu a ci, tua tawh kizom a pawlpi khantoh nadingin bang kisam na sa ci? Pawlpi in thukim ahi a, biakna hun subuai kha lo ahih nak le bel phamawh sa kei ing a maw. Pawlpi thukim lohpi a nawl a sumbuk dan khat a na tu teitei cihte pawl bel man kei in a. Ang pawlpi min thukim a biakpiakna nawngkaisak kha lo ahih leh maw, tua bel phamawh sa keng na. Tua zawh ciang Topa Jesu a hehna zong pen a biakpiakna nawngkaisak uh hi ve le. Jerusalem ah maw, biakpiakna nawngkaisak un. Tua teng Topa Jesu heh. Pawlpi khantoh nading bel i omnate kibang kei ven maw. I omna phual tawh zong na khempeuh kisai lua in a pawlpi khan nading pen. Ahi zong a bangbang ahih leh pawlpi khan nading pen Jesu focus pawlpi teng khang ding. Zomi focus pawlpi na hi uh leh na pawlpi uh kiam ding. Jesu focus pawlpi na hi uh leh na pawlpi uh khang ding. Jesu tungah kilam lo pawlpi peuhmah kiam ding. Jesu tungah kilam pawlpite khang ding hi e. Na en leu cin. Ina tua hi mana, tua mana ka cih mana Zomi simmawh hi lo. But i pawlpi kilamna pen Zomi hi lo ding. Jesu tungah kilam ding. I sermonte zong mihing focus hi lo ding. Jesu focus hi ding. Tua nungkum a Pew Review hong paikhia America thu um kiam kici ve. Tua thu um kiamte lakah, thu um kiam ina, Christian kiam ina, nones kici teng khang, atheist le agnostic sanga zong biakna nei lo kici teng khang ina. Hih thu um kiam i cihte lakah kuate kiam pen pen hiam cih leh 1966 le khat a church, World Council of Churches pen a, a agenda pen bang hiam cih leh pawlpi i agenda pen leitung in a set ding hi ci lai zang e tua council ah. Pawlpi paizia ding dan pen leitung in a vaihawm, leitung paizia a et a bang khat ding hi ci in a. Tua a zuite pawlpite pen tun kiam bei hanhan. Liberal pawlpite maw. Tua hi lo a, Pasian deihna bang a pawlpi pai ding cia Jesu na lian kip a Lai Siangtho a lian kip pawlpite na kha khang ei ve tua America. Upna kiam, pawlpi kiam a kicihna munte pen liberal pawlpite hi in a. Evangelical Kha Siangtho len a, Lai Siangtho lian kipte khang ei ve tu laitak a America. Tua kikal zong i tel ding maw. Tua hi ciang a, mihing mai biak, leitung mai biak in a na pawlpi ung dingsak kei un la. Pasian koici a minthang thei ding, Pasian Jesu koici kipahtawi thei ding cin na pawlpi na paisak leu cin. Pawlpi khat a paizia pen no a ding a zat theih loh mai thei. Tua hi ciang a, Jesu focus un la, no a dingin a Jesu na dong leu cin. Topa na, hua pastor na zahtak mahmah pa na hih dan teng hih le cin nang pawlpi khan tuan khol lo ding. Topa na amau tawh kituak ding a piak hi kha thei maw tua. No tawh kituak ding a Topa na pawlpi uh pai ding ziang piak om ding. Tua pen Pasian na dong un ci. Thu ngen la, antang un la, Topa mah na dong un ci. Hong ngen nuam ing e. Lungdam ei le, a kik ah US om, US gam a omte in tate koi dan a panta le hoih pen hiam ci. I om lohna gam a te kipanta ding tan gen ding zong maw. Ai hang a lai ka simnate pan hong gen leng. Jonathan Haidt tu laitak New York University a sociologist pa bangin a, a laibu khat a genna. US hang naupangte pen kingek bawl lua in a. Gentehna peanut butter bang allergic thei cih mana naupang teng nesak lo. Tua pen allergic lo dingte zong ong allergic gawp ci bang khong om thei maw. Tua mana, inn sungah kamnem zat tak ding cih mana tai ding ciang zong tai ngam lo. Zuau a gen ciang zong, "Oh, yes, yes, sweet," khong cih khum maw. Tai ding ciang zong tai ngam lo ci a om om uh pen. Tua tan a ong khan tohtoh uh ciang amau min thukim lo a om ngei lo pen. University khong, school khong ong pai to ciang midang tawh kithuah ciang amau ngaihsutna lo bang khempeuh pen sang zo lo ci khong om un a. Mi khong tawh kimudah ci khong om un a. Amau tawh mi a kithukim kei leh hate speech ci mawk. Telsiam hia? Tu laitak hate speech pen America, everything Kei tawh nung disagree nak le hate speech hi cih theih maw kei ve tu laitak pen America telsiam hi. Tua hi na. Tua dan deuh hong khanna pen a neu pan a kipan tah dan uh hi ci. Tua hi lo ding ina inn sungah Lai Siangtho tawh kituak un na pantah unla, a man lote man lo mah na ci unla, na na hih tangtang leu cin. Tu laitak bang England ah atheist ten Pasian nei lo ten a tate uh Christian sangin khong a kaisak kik ta uh. Kum 50 val khong Pasian a taisan khin uh. Bang hang hiam cih leh atheist ten a amau sia le pha nei lo ahih cianga hong khantoh uh cianga a tate uh a ut bangbanga om hong muh uh ciang, a nu le pa sang leitung it zaw khong hong muh uh ciang, thuak zo lo un a, sia le pha a thei ding le thuman le man lo a thei ding le a hoih le hoih lo thei dinga Christian sangin a kaisak kik ta uh ve tun England ah atheist ten a tate uh maw. Tua hi ina, Pasian theihna mah tawh na pantah uh a gah pen hong hoih zaw thamtham ding hi. Ina tua kikal, US a om hi ve hang gam khangto hi ta Pasian thu bang hilh ni na ci uh leh a gah ne ding pen no mah hong hi ding. Maw, tua kikal a neu pan mah in pantah leu cin. Tua zawh ciang, eclectic sau lut lua hi bel na government system uh tawh kisai ta ina. No a pen Rousseau te pawl, Rousseau bang ina amah ginat loh mana a tate kem nuam lo in, a tate kep nuam loh mana government a zat ding lai, thukhun tuamtuam khong hong gelh in tua teng pen tun America te khong a zangzang nai ciang ua, French te philosopher Rousseau in tua hong nawngkai mahmah in, ci maw, ahi zongin na tate uh a mizia tuamtuam ding ina tua na pantah dan uh Pasian thu tawh a mizia uh tawh kituakin na pantah leu cin tua pen a hoih pen hi ding. Pasian thu mah tawh na pantah un ci ni maw. A dangte bel kong zin lam ciang kikum ni. Tua tak a sangkah kong om le, campus a kong kah le tua ciang na pai ziau thei zaw deuh ding hi veng, tua ciang kikum to ni. Tua bel i sim hi maw. A gal a i sim tawh a mun a i om pen hong kibang khin lo kha ding ahi cianga. Ahi hang koikoi a i zat theih ding Pasian a kibang Lai Siangtho hong pia hi ven maw. Tua tawh na pantah le. I muh ding lah lawp hang e lah nong tel luat ding lah dah zel hang e siau. Sia khat hong dong nuam ing maw. Sawltak a lian 16, a neu 31na maw. Amaute in Topa Jesu na up leh nangmah tawh na innkuanpihte tawh gupna na ngah ding uh hi. Ci e maw, hih pen a innkuanpihte in amah a pianthak cianga gupna a ngah maw, ahih kei leh Pasian thu za a piangthak maw, ci dan maw. Hi lo in a maw. Tua pen amau, tua hun lai-a pen inn sunga pa pen bang kikhelna hong neih leh a innkuanpihte zong hong kikhel un a, a pa upna hong zui thei ahi cianga. Kei theihsiamna maw. Tua mana, tua inn sunga pa pen hong kikhel ding ciang a taten zong zui ding a cih mana tua banga a gen hinte a cih om. Khatna. Tua zawh ciang a nihna pen a innkuanpihten gupna ngah ding a ci hi lo in a, kua le tua siahdongpa Zekai kianga Jesu a pai a, tuni-in na inn sungah gupna hong tung hi a ci ve le maw le. Tua mana innkuanpih tengteng gupna ngah cih hi tuan lo in a, tua pa inn sungah, tua pa innkuan sungah gupna tung a cih cianga, a innkuan sungah mi khat in gupna ngah ahi cianga tua inn sungah gupna a lut kha hi ta. A khatte na na sang nop uh le amau thu ci danin a Lai Siangtho siamten gen hi. Tua le maw sia, ken kong dong nop khat maw, Lai Siangtho tawh bel kisai lo in naupang tawh hi na maw. Naupang khat pen zan a tun ding lau thei ci dan khat maw. Tua in tua pen a tun ding a lau pen a man a lungsim ah pen a feel khat om ding ahi ve maw. A tua pen bang dan khawng ahi kha tam? I night blindness lian deuhte khawng zong natna nei zong hi kha thei maw. Nitak natna ci ni, tua dan deuhte zong nei zong hi kha thei cianga siavuante zong dot huai. Pasian in siavuante zong hong pia ciang, tua zawh ciang thungetsak zong kisam hi kha thei maw. Tua ciang a siate sam in a thungetsak zong kisam kha thei in a, pawlkhat bel hi dan deuhte hong let uh ciang hong khan nelh ziau thei zong om maw. Tua dan deuh zong om thei ina, ko kiangah zong nih khat le nih om thei ina, pawlkhat in khan nelh ziau zong om thei. Pawlkhat bel a va etsak uh leh, aw, hi takah hih vitamin pen a kisam ai ve, hih syndrome a om ai ve le ci-in a zan a piak uh leng dam thei ci bang. Pawlkhat bel thu ngetsak in hong dam cih zong om maw. Tua dan deuh om thei e. Nuntakna pen kha ahih leh sihna i cih pen bang dan hiam? Mi khempeuh a kha uh nungta tawntung hi lo ahi hiam? Bangci gen zenzen ding i diaw. Piano siam khat in ah piano tum ding. Ahi hang a piano pen sia leh a piano va tum theithei nawn tuan lo i ve maw? I telsiam hia? Tua mana i taksa pumpi a siat ciang, a function theih nawn loh ciang, i kha tawh hong kikhen. I kha pen tua piano va tum theithei nawn tuan lo. I kha pen tua taksa om thei nawn tuan lo maw? Tua hi na tua cianga i kha le taksa kikhen ciang sihna i cih pen hong om maw? Tua hi e. Kei theihsiam dan ah. Lungdam. Zomi apologist cih ni na nang dan a i upna ubit kembit a cih te maw? Tuate ko i lunghimawhpih tulai khangthak Zomite tungah upna vai ah ahi zongin ah nong lunghimawhpih uh, nong lau patauhpih uh cih khawng ahi zong gen nop na neihte nong gen thei dia sia. Ken ka lauhpih pen, kei concern pen number one, khangnote le naupangte hu ding maw, ahih kei leh khauhsak mahmah ding. Bang huih, bang huih a nung zongah a phu zo dingah khauhsak ding maw, ahih kei leh hu ding, tua kikal pen ngaihsutpi mahmah maw. Tua zawh ciangin ah kong deihsak khat maw, hong gen leng. Let khit nungah kidelh pen haksa ta in maw. Tua ahih manin ah, tulaitak a kivei mahmah pen ko lamah zong khat le nih in na pan ta ung in ah. Naupang cik ahih pan uh apologetics pan ta. Sang in ah a sinte uh thutuam. Kem dan deuh khong neihpih in ah science tawh Christianity tawh kisai khong en zong na na hilh, na na pan ta maw. Tuate a neu pan uh a pan ta ding in ah. Tua pen America bangah, ei mi Pasian thugen sese na ci kei un la. Na ut uh leh midang a pil mahmah, tua tawh kituak a, leitung pilna le Pasian thu tawh a genkhawm thei dingte na na sam un la. Tua bang ei mi ahi thei ding om le zong na sam un la. Tuate a naupangte na pantahsak le uh cin. A lian khinte bel thutuam hi a maw, ei nu ei pate bel buai lo ding uh. Ahi hang naupangte a neu pan uh a kum khat a nih vei ta bek bang na pantah teitei ding uh. Tua zawh ciangah college a lut ma uh a, senior year ung hih pan khawng uh a, college a lut ciang uh a, siate in a question a neih, Christianity a up lohna hang uh leh a upna uh a do theih nading uh dotna omsa teng en theisak khin dingin a dotna zong pia khin ding. Tua ka cih ciang sangin a siate tawh va kisel gaga nading uh hi lo. Ahi hang kei bang zong maw ka sangkahna khatah ka sia pen i thungaihsut zia pen ken thukim lo, ahi hang laivuanna mat sang muh nading a sia pen i ngaihsutna pen gelh, ahi hang kei ngaihsutna tuam. Tua dan maw? Tua dan zong a pai kul. Tua i cianga, i naute pen genteh nadinga sang, tulaitak a no kia common mahmah ding university na lut uh cianga everything is relative. A sia pha cih om lo. Nang pha na cih pha, nang sia na cih sia pha. There is no absolute truth. Absolute truth om lo. Tua cianga en i naupangte kiang absolute truth om lo cih pen absolute idea aw cih bang na na hilh khin ta ding maw? Absolute truth om lo cih pen absolute ahi kei le bel tua zong absolute lo ahi cia tua zong man lo thei cihna hi pah maw? I telsiam hia? A sia pha cih om lo cih zong a sia pha a om kei le tua zong, a man takpi cih om lo ahi le tua gen tua kammal zong man takpi lo thei maw? Tua ahi cianga, tua kikal khawng en zong na na thawi khil ta ding e maw naupangte. Ina, no Christian ten mi hi zah that cih khawnga sangsia ten Christianity pen hoih lo a cih cianga en i naupangte pen statistic na pia khin ta ding ina. Leitung tangthu ah Christian te ha, Christian mina mi kithat hi zah. Atheist mina mi kithat hi zah cih bang na gual khin ta ding maw? Kum zalom khat bekbek ah atheist ten mi a that pen kum zalom kua kigawm a a si tengteng sanga tamzaw hi ve, gal a si tengteng sanga. AD 1 pana 1900 tan a mi gal hanga misi tengteng sanga kum zalom 20,000 lai-a atheist ukpite i mi that teng tamzaw maw. Tua khawng en hoih takin a thawi khol khin ta ding maw. Ena, tua dan deuh khawng. Tua pen college a lut ma khawng maw. Preparation, defense sang zong maw. I kihut cianga kizekai zaw thei ina. Tua sanga thawi khol khauhsak mahmah lut ding. Tua pen kei vei hi he. A naupang pan uh a senior year a lut matan uh maw. Preparing for college. Tun lun nute bang professor a zahtak mahmah khat un Pasian um kei leh a hang zong thei lo a, a zahtak pen uh Pasian a up loh man uh Pasian a upna bang kiam nuam phial ding hi. A kip mahmah kei uh leh maw. Lun nu tua ci ding ka cihna hi lo. Ahi hang a kip mahmah kei uh leh tua om thei ahi ciang. Mihing pen confirmation bias kici om thei in maw psychology a. I zahtak mahmah khat khawng in na a up leh en zong um nuam. Up baihsa cih khawng om thei mawk ina. Tua a professor te khawng tawh a kituah ma uh maw. Tua en thawi khol khin ta ding ina. A professor dingte uh zahzah a pil Christian om ahi cih khawng zong lak khin ta ding maw. Tua dan khawng hi kei vei te. Kong deihsak khat le nih ong gen leng maw. Nitum gam mi khempeuh, Mikang mi khempeuh bel hua ci a ci lo, generalize lo. Ahi hang a tamzaw amau pen segregation, no pawl, ko pawl ci nuam te ahi ciang un a. Tua pen na na pelh hamtang un la. Jesu sungah mi it ding na na hanciam un la maw, khatna. Kithukim loh kawmkawm a ki-it cih pen na na hanciam un la maw. Learn how to agree to disagree maw. America ten tua man suah tai ve. They don't even know how to disagree anymore. They are not a civilized society anymore. America te pen civilized nawn lo nai ve ua. Mi civilized te pen kithukim lo thei, no kithukim lo thei nawn lo, no tawh kithukim lo teng mudah dan bekbek a ngaihsun thei ta maw. Ci lai zang maw, no teng hong tai kha lai zang, sorry. Ina, a no hi lo ei ka gen Mikangte le, mi vomte le kua teng hiamte hi ci maw. Ina, tua khat, tua zawh ciang innkuan, Jesu, a masa Jesu na bulphuh un la, a nihna dena kong gen, a nih thumna innkuan na thupi sim un la. Tunai te ua sociologist khat in a gelh. Nitum gamten Pasian a nutsiatna hang taktak pen innkuan failure hang, innkuan lama thanemna hang hi ci ve. Innkuan lama thanemna hang ci ong mukhia ina. Tua mana, tua atheist minthang penpen te na en leu cin Richard Dawkins tan a zong tangthu ah. Tua New York University a psychologist professor khat ina, German te khat ina, The Faith of the Fatherless, Pasian nei lote up, pa nei lote upna ci ong gelhna bang gen hiam cih leh, atheist minthang, Pasian um lo minthang teng inn sungah pa gina lo nei maw, ai kei leh a pate uh si, a pate uh si maw te hi. Inn sung a kip lohna munte ah upna zong kip lo thei, dotna zong kihau thei, doubt zong om baih nuam, insecurity zong om baih nuam maw. Tua ciangin innkuan mah na kipsak un la, zi le pasal ding zong Topa mah dongin na kitel tangtang mai uh. Deihtel mai uh maw. Deihtel mai un la, na ina tua hi leh, a thum, a tawpna dingin a dogmatic na dingte dogmatic loh na ding na thei un la. Gentehna dingin a Jesu si takpi hi, thokik takpi, Jesu bek mah lampi hi, Kha Siangtho i sungah hong ten, Kha Siangtho i sungah hong ten ciang i nuntakna hong siangtho sak to tektek hi, mawhna sungah kitual bual den thei lo hi, piangthak taktak kithokik hi maw, mawhna tung kigual zo thei hi. Tuate na lip len kip un la, Jesu hong pai kik ding hi. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi, na len kip un la. Ahi hang, Piancilna a lian 1 pen nai 24 maw, ai kei tua maw cihte khong pen kikhenna tham lo maw. Ahih kei leh, banga ei sungah i kikhen deuhna pen, hih dan a nengnengte ci ni. Tuate hang khong tawh kikhen huai lo maw. English version koi zang zaw ding, KJV maw, KJV lo cih khong tawh pawlpi kikhen tak lo. Tedim Lai Siangtho zong om maw. I ut leh a KJV sang zong a muanhuai zaw Greek Lai Siangtho zong om maw. Tua hi ina, tua dogmatic i letkip tiltel dingte le letkip khol lo a, aw, hihte bel kithukim loh theih hi cihnate na na pilsiam un cih vaikhak nawn ning e. Ina tua zawh ciangin ah leitung paizia, leitungte pahtak dinga na om uh leh leitung in pahtak sanga sinkham hong guan zaw ding. Pasian pahtak ding om leu cin leitung in a ci ding hong simmawh hong bat hang a tawptawp nang zahtak veve ding uh. Tua hong gen nuam ing e he, lungdam e. Ka le sia hial bawl toto ding ia. Ai ve maw. Nung phawk khak uh angtang i ngei maw, lungdam e. Ko zong hong ngai la sia, khangno min tawh hong lung ko le, tuni na, nai tung bang ci ni mate. Ci bang na hun e zat khawm khak manin ah, nang zong Pasian nei na le ko mimal hong en lo a maw. Bia na gen dan na nong pai ding bel ngak lah mahmah maw. Hun tampi tak. Kei zong lungdam e. Ya, zahtak huai, sia sangte, upate, pamungte zong maw, ya, khempeuh Pasian neihna tawh na tut temtang nate uh, lungdam mahmah ung. Ko bel ka phara tuk pak balo te pawl ko cianga na ngaihsunsun lai ding. A kibang hi hang e, a kibang. Tuni a kipat cilna suak in cina mai lama zong maw. Pasian hun hong piak le zong, hi dan hi to zel ni ci zong. Tua teng gen nuam ing ina. Sia pan thu ngetsak le maw sia. Okay. Vanglian Pa Pasian aw, lungdam ung nangmah in ah Shalom AG te tawh hun pha hong pia na hih man lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Topa aw, nangmah thute ka kikum uh a, thucin thuthang ka gen uh a, nang deih lohna bang ka gen khak uh leh hong manghilhsak lel inla, a hiang nang deihna bang ka gen khakte uh khaici bang hong tu a, tui hong buahsak a, nangman nong gahkhiatsak ding kong ngen uh hi. Topa, hih pawlpi nangmah in ah na na phungvuh inla, na na kem a, Topa Pasian aw, gah pha suak ding Topa na pia inla, a khangnote uh le a naupangte uh nangmah in hong kepbitsak inla, nangmah in hong hutsak a, nangmah in hong khauhsak a, leitung huih tuamtuamte in a zo lo ding thupha hong piaksak in ci-in kong ngen hi. Nang khut kuak muanhuai sungah hong letsak in ci-in kong thumsak hi. Nu le pate zong Topa nangmah in ah tate kam in a hilh thei kei zongun, Topa aw, mi bangin ah tei in Topa Mangpau tawh hilh thei kei zongun, nuntakna tawh nangmah zia a lak zo dingin thupha hong piaksak in. Itna man tawh nangmah zia a lak zo dingin thupha hong piaksak in ci-in kong thum hi. Tua ciangin ah siate zong Topa Pasian aw, a tute uh kem zo vak zo dingin thupha hong piaksak inla, nang amau zong Topa aw na na vak phitphet in, a tata henhen in na thuphate na ngahsak in ci-in kong thumsak hi. Tuni hun pha nong piak lungdam ko in, maban khempeuh na khut sungah ap in Topa Jesu minin kong ngen in kong thum uh hi. Amen. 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 Lungdam e, na san pha lungdam e. Sia Khual in ah kum tampi a sin nai thum sungin ah hong zawhpih mawk in ah. Thupi e. Kei tun nipi sang le sermon na nei to lai ning e. Nai bangzah hiam sung na ding lai ning e. Nipi sang masa dingin tua zawh ciang sermon nei to pan lai ding maw. Tua dan hi. Nipi ni pen pawlpi mite tawldam ni, siate nasep ni ahi cianga. Tua dan. Okay. Bye bye, na vek un. Hey, lungdam e. Angtang ing e. Sizu ve. A vom dimdem te zong ngai mahmah ngai, nong lak lo wa. Video a kihel lo te cina.